Sou, de Punkt 5 ass jo da vum Obligé. Da kënne mer bei de Punkt 6 iwwergoen. Et sinn e ganz Grupp, nee, et sinn 3 Konventiounen mam Stat. Déi Konventioun A, dat ass eng Konventioun, wat en Haus an der Rue de la Montagne Nummer 31 ubelaangt. Do hu mer mam Stat ausgehandelt, datt mer dat op 50 Joer kënnen lounen mat engem symbolesche Loyer vun 1.000 Euro d'Joer. Dat hat schonn eng Kéier driwwer rieds gehat, mir wollten dee Moment kafen an de Stat huet gesot, mir si géifen et net verkafen, si géifen eis just nëmmen zur Verfügung stellen. Mir hu gesot, awer mir ginn net an en Haus investéieren, wa mer dat just fir e puer Joer zur Verfügung hunn. Dofir si mer op déi 50 Joer komm. 50 Joer, da kënne mer dran investéieren an da do géife mer, dat ass steet nämlech eidel, da kënne mer dann relativ schnell elo dat Haus op d'Rei setzen, propper Wunnenge maachen, dann hu mer, kënne mer eent vun den aneren zwee Haiser, wou mer Leit hunn, delogéieren an dann step by step déi al Haiser an d'Rei setzen, datt mer ëmmer méi Wunnengen hunn, fir fir Leit zur Verfügung ze stellen. Do wär elo, do ass eng gutt Saach, wa mer dat doten kréien. Gëtt do eng Fro derzou? Da géif ech déi Bail emphytéotique, déi Droits d'emphytéose zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Ass och unanime. Merci. Jo. Ass dat am Moment eidel? Jo, dat ass eidel, jo. Scho laang net méi. Ech war kucken, dat ass an engem ganz schlechten Zoustand. Ënne war nach eng e Betrib dran, deen ass awer och net méi dran, esou datt dat komplett eidel ass. Do kanns de dann direkt en Architekt drop setzen, kucken, wat do ze maachen ass, Pläng ausschaffen an dann warscheinlech eng Entkernung bannendran zum groussen Deel an dann Wunneng. Et gëtt e bëssen esou e Projet wéi Rue des Merciers. Ja. Ech gewonnert huet, datt dee Bail hie 50, 50 Joer. 50 Joer, jo, nee, 10 Joer, dat wär, dat wär mir och ze just fir, fir do ze investéieren. 50 Joer. A mir kréie och do erëm bis 85 Prozent kënne mer Aide vum, vum Ministère du Logement kréien, ne, well mer, well mer do Logement abordable maachen, soudatt mir letztendlech nëmmen 15 Prozent Eegeninvest hunn, wat eng, a mengen Aen eng gutt Saach ass. Mir hunn, deen hu mer gestëmmt, gell? Jo. Dann de Punkt B. Approbation de la convention de la mise à disposition d'un terrain avec bâtiment situé dans la rue, route d'Osweiler. Dat ass deen ale Ponts et Chaussées-Gebai an der rue d'Osweiler. Déi si jo geplënnert, do wou de Rond-point war, an dat steet eidel. An hunn, mir waren honnert hinnen, hu gesot, hei wann dat eidel steet, mir, mir brauchen, mir bräichten onbedéngt nach Plaz, ne, dat ass relativ grouss. Do hu mer awer elo nëmme fir zwee Joer zur Verfügung gestallt ginn. Also mir hunn elo eng Konventioun fir zwee Joer an och e symbolesche Loyer vun 120 Euro d'Joer. Dat ass net vill, mä awer zumindest kënne mir et awer benotze fir, fir, fir all déi, déi Apparaten an déi Maschinen, déi mir hunn, déi elo einfach dobausse stinn, fir déi emol ënner, ënner Daach ze stellen. En attendant, bis datt de Stat vläicht eng, eng aner, eng aner Affektatioun oder eng, en anere Projet domatter huet. Letztendlech, à long terme, mécht et absolut Sënn, datt do eng Kéier Logement kënnt, ganz kloer, ne? Ah jo. Jo, Fro. Dat wär nämlech meng Fro gewiescht, well et ass u sech en Terrain, deen eigentlech relativ schued ass, fir entre guillemets just Stockage op där Plaz ze maachen. Ech ka mer virstellen, dass mer awer am Moment och net vill aner Méiglechkeeten hunn, fir Stockage vu Material ze maachen. Mee dat hei ass awer en Terrain, wou een duerchaus elo zwee Joer, mee an och an Diskussioune scho kéint mam Stat trieden, fir do eventuell e Projet ze maachen. Et ka jo och e Staatsprojet sinn iwwer den, iwwer de Fonds de Logement oder eng SNHBM, wou mir dann och als Gemeng, well dee Punkt virdrun ass e Punkt, wou mir eis awer selwer mussen drëms këmmeren, de ganze Projet selwer musse geréieren. Mee hei ass jo en Terrain vum Stat, wou eigentlech de Stat och vläicht kéint an der Diskussioun mat der Gemeng och en eegene Projet ugoen, fir nach zousätzlech Logement ze schafen. Jo, ech ginn absolut Recht. Ech hunn e bëssen en Echo hei, ass dat richteg? Ech hunn en Echo hei. Ech sinn ze haart oder dat agestallt? Oder wësst mir jetzt mal. Nee, ech ginn der 100 Prozent Recht, dat solle mer parallel maachen, mä wa mer wëssen, wéi laang esou Projeten daueren, ne, fir mer datt mer dann effektiv parallel dat dote kënne maachen. En attendant kënne mer awer déi Hal benotzen. Mee definitiv soll dat keen, kee laang Dénge sinn. Dofir ass och nëmmen op zwee Joer limitéiert, dat dat Ganze nach dauert. Soubal, soubal do e Projet ass fir Logement, dann natierlech muss mir do raus. De Logement geet vir op där doer Plaz op jidde Fall. Jo, mars. Mir hu jo momentan och nach Stockage op villen anere Plazen. Plazen do. An entfällt dat da elo momentan, datt mer alles esou gruppéieren op eng Plaz oder loosse mer dat och nach ëmmer virulafen? Dat ass mäi Wonsch war laang gewiescht, datt mer virun allem do, wou mer, wou mer relativ deiere Loyer bezuelen, fir Saachen ze stockéieren, datt mer dat ewechkréien. De Problem ass, datt mir net nëmmen Saache vun der Gemeng hunn, mä mir hunn nach vill Saache vu vill Veräiner, wat mir stockéieren. An, an wann s de notamment deen um Melick, deen, déi Hal kucks, dat ass exklusiv Veräiner. An dat ass, dat ass e rise Problem. Mir hunn eng Rëtsch Veräiner, déi ganz sperreg Geschir hunn. An jo, fréier has de, has de alt mol deen een oder aneren an der Famill, deen e Bauerebetrib hat an eng Hal, dann ass dat gaang. Dat ass haut, dat fënns de haut net méi. An dann hues de e Problem. Also wann, also gären, also wann, wa mer alles giffen ënnerdaach kréien, mee awer wéi gesot, wann s de nëmmen no zwee Joer, dann gees du net esou eppes plënneren herno. Hues net. Mir, mir hu jo nach an der Planung fir am, am Afer Weier, also am, am ale Steebroch, fir do nach eng Hal derbäi ze bauen, wat, wou, wou a sech den Terrain ass, wat fir d'Utilité publique reservéiert ass, also blo klasséiert. An do muss nach en Koup Sand muss deplacéiert ginn, da kéint men dat nach dohinner setzen. À long terme wär ech frou, wa mer alles an eisen eegenen Halen hätten an, an net missten nach deier lounen. Mer hate jo emol eng Kéier geschwat do, genau wat s de elo gesot hues, vun der Konstruktioun vun em neien Atelier. A wann dat soll kommen, da soll een dat elo och mat do gruppéieren och do. Dat wär a sech. D'Demande ass och, also mir mussen eis keng Illusioun ginn, d'Demande bleift, datt de Veräiner ofhängeg si vu Stockageméiglechkeete bei der Gemeng. Also si verschidde Veräiner kréien déi Saachen, déi kriss de net privat ënnerstallt. Da muss mer och kucken, dat ass, dat ass, wär flott, wa mer do esou, esou Stellercher den eenzelne Veräiner kënnen zur Verfügung stellen, fir hir sperreg Material do dohinner ze setzen. Ok, hate mer déi elo gestëmmt oder net? Hate mer net gestëmmt. Ok, wann keng Froe méi sinn, da géif ech elo déi, déi dote Mise à disposition, also vun där, vun deem ale Schantjen zur Verfügung stellen. Wien ass domat d'accord? Zum Vott stelle plutôt. Dann de Punkt C, dat ass Approbation d'un contrat de bail pour un terrain situé im Kloster. Dat ass elo näischt Grousses, dat ass beim Tennisterrain, e Staatsterrain, hat mer mam Direkter vum Lycée deemools gefrot, do hat mer d'Spillplaz, déi, déi a Richtung Jo, elo wou an sech elo déi nei Sportshal vum Lycée ass, hat mer eng Spillplaz, déi hu mer dunn deplacéiert bëssen no riets, ne, an dat ass, gehéiert och dem Staat. An do hu mer elo eng, och eng Konventioun gemaach, datt dat och festgehal ass, datt mer och nëmmen op zwee Joer an och e symboleschen, just een Euro pro Joer bezuelen. Mee dann ass dat ass kloer, et gehéiert dem Staat, mee mir, mir benotzen se. An dat ass och wichteg, wann eppes geschitt, wann eng Kéier een sech wéideet, datt dat eng Konventioun ass, datt mir da responsabel sinn an net de Staat. An dofir ass do déi Konventioun do gemaach ginn. Jo. Nee, dat war Gemeng. Dat war dee Moment nach Gemeng. Dat ass elo alles ëmgedréint ginn. Mir hunn elo en Échange de terrain gemaach, well jo och, wou mir elo eis nei Schoul bauen, dat war jo virdrun CFL, dat heescht war och Stad, dunn hu mer gekuckt, et ze gruppéieren, an zwar esou, datt quasi vun der Sportshal vum, déi neier Sportshal vum Lycée un no riets dann alles elo dem Staat gehéiert an no lénks alles der Gemeng gehéiert. Dat hu mer alles an deem ganzen Masterplan Gare hu mer dat alles kucke geloss, préife geloss an dann ebe mat dem Staat genau déi Konventioune gemaach an dann och Sulten respektiv gekuckt, fir dat ze egaliséieren, weem wat muss bezuelen. Ech menge mir hunn am Endeffekt hu mir méi Terrainen eraginn wéi de Staat an hunn mir eng kleng Kompensatioun. Mee dat ass alles och an deem ganze Kader matgekuckt ginn, datt mer do en règle sinn. Hu mer scho gestëmmt? Nee, nach net gestëmmt. Sou, wien ass mat mat deem dote Contrat de bail averstanen? Wien ass. Dat ass dann och unanime. Merci. Sou, komme mer beim nächsten Dossier. Merci. Dat ass just d'Prise de connaissance de statut. Dat ass eng Kéier Jobs for Seniors asbl. Dir hutt d'Statute gesinn. Ech ginn net weider drop an, wa keen eng Fro huet. Mir brauchen dat och net ze stëmmen, dat ass einfach nëmmen eng Prise de connaissance. Mir kréien dat ëmmer eran, wann iergend en neie Club hei hei op Iechternach kënnt, da kréie mir d'Statuten erageschéckt, ob mer se hunn an der Gemeng, mee awer sans plus. Dat ass wahrscheinlech awer herno wichteg fir Subsiden ze kréien. An de Punkt 7 b ass Fédération Saint-Hubert des Chasseurs du Grand-Duché de Luxembourg. Section Echternach asbl. Dat heescht, do ass an sech d'Federatioun an do steet an an de Statuten, datt dann eenzel eenzel Sektiounen sënn an also elo aus deene Statute vun der Federatioun eraus, datt eben d'Section Echternach asbl eben hei zu Iechternach usässeg ass. Voilà. Faux, jo. Ech hunn déi Statuten effektiv esou gelies, dass dat eigentlech déi national Statute sinn. An do ass dann jo och d'Fro hannendrun, dat ass dann méi wichteg fir dat, firwat se elo am Fong déi, eis déi Statuten eraschécken, ob mer dann dono, well d'Lokalsektioun ass keng eegen asbl, d'Lokalsektioun ass am Fong eng Association de fait, déi en Deel ass vun der asbl national, Ob mer dann dono, wa mer eng Demande de subside kréien, eng Subsid un d'ASBL national maachen oder un d'Lokalsektioun, déi eigentlech eng Association de fait ass. Dat do ass eng richtig gutt juristesch Fro. Dat ass genau dat selwecht, wat ech mech och gefrot hunn. Dat ass nämlech am effektiv am Artikel 10, wou dat do dranner steet, datt effektiv, dass, dass, dass sinn d'Statute vun der Federatioun an si schreiwen einfach, datt eben, dass, dass eben Sektiounen hunn an le nombre de sections est limité à une par canton. Effektiv, an ech ginn der ganz Recht, eigentlech ass et eng national Associatioun an där musse mir kee Subsid ginn, reng juristesch. Et ass keng, keng Iechternacher asbl. Ech mengen dach, ech mengen, datt et richteg ass, wéi s de sees. Mä gutt. Nee, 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 ech hunn ech hunn dech richteg verstan. Mee gutt, dat ass och net elo um Punkt vum, dat kënnt dann, wann d'Demande kënnt, da kënne mer eng Kéier driwwer schwätzen. Okay, dat war de 7, ech muss eng Kéier ëmdréinen hei. Da komme mer bei de Punkt 8, Approbation des critères d'attribution des terrains au lotissement Hors-der-Gäert appartenant à la ville. Dat ass e wichtegen Dossier, dofir ginn ech dem Ben d'Wuert. Merci Yves. Ech weess net, Carole, Dir hat aus DP zwou Froe gestallt. Wëlls de direkt villäicht, solle mer do dermat ufänken, dann. Jo, merci. Mir haten effektiv awer schonn de leschte Mëttwoch hu mer dat heite eraginn, well et och ee Punkt ass, deen eigentlech en Amendement ass zu deene Kritären, déi Dir proposéiert hutt. Vläicht ganz kuerz, Et geet ëm d'Kritäre fir d'Verdeele vun Terrainen, déi dem, déi der Stad Iechternach gehéieren. An den Horter Gäert sinn 10 Terrainen, déi mir am Fong op der Basis vun engem Bail emphytéotique wëllen un Leit verlounen. An eng vun de Kondi, ee vun de Kritären, déi Dir elo proposéiert, ass de Lieu de travail. Dat heescht, wann een zu Iechternach schafft, da kritt een am Fong Punkten zougesprach, a wann een net zu Iechternach schafft, kritt ee kee Punkt zougesprach an där Selektioun. A mir hunn aus verschiddene Beispiller, déi opkomm sinn, hu mer eis d'Fro gestallt, ob een deen dote Krittär net eigentlech nach erweidere kéint, well et gi Leit, déi hei zu Iechternach en Engagement hunn, wat awer net onbedéngt en Engagement salarié ass. Dat heescht, se ginn net onbedéngt bezuelt derfir oder et ass net hir Activité principale. Dat heescht, et ass eis drëms gaangen, fir zum Beispill den Dirigent vun der Iechternacher Musek, fir de Sportstrainer vun de Sportsclibb, fir d'Scoutscheffen oder d'Benevolle beim CGDIS, déi awer en Engagement hunn an eng Responsabilitéit hunn an der Stad, fir deenen och e Punkt ze attribuéieren, wat dann herno e Pluspunkt ass an dem Dossier, fir kënnen en fin de compte dann vläicht do gëtt, also definéiert ze ginn, fir ee vun den Terrainen ze kréien. An dann war nach bei de Kritären, war an eisen Aen nach eng Kontradiktioun an dem Formulaire dran, well engersäits war ee Kritär, nämlech d'Fro, ob ee scho Proprietär ass oder net. An do war, do huet een am Fong kee Punkt kritt, wann ee schonn en Haus huet, et huet een zwee Punkte kritt, wann een en Appartement huet, et huet ee véier Punkte kritt, wann een nach guer näischt wann et nach guer net Proprietär ass. An 't ass awer am Formulaire ganz hanne war awer dann, an dat ass d'Kontradiktioun, ass gesot ginn, jidderee muss, jiddereen, all Kandidat, deen hei eng Demande mécht, muss eng Déclaration sur l'honneur ënnerschreiwen, dass en net Proprietär ass. An do ass d'Kontradiktioun haaptsächlech mat engem, deen entre guillemets just en Appartement huet. An doduerjer däerf een déi Déclaration sur l'honneur nëmme vun deene Leit ausfëlle loossen, déi net Proprietär sinn, well se dann domadder deklaréieren, datt se effektiv net Proprietär vun engem Immeuble sinn. Dat sinn déi zwee Punkten. Gutt. Ech kann am Fong mat deenen zwou Saache liewen, guer kee Problem. Ech mengen, mir hu gekuckt, fir déi Kritären hei transparent auszeschaffen, mat, mat alle Parteien zesummen. Mir haten och eng, eng Aarbechtssitzung. Ech proposéieren, datt mer deen ee Punkt derbäisetze mat de Veräiner, wat ech am Fong eng, eng gutt Saach fannen. Ech weess, datt Jonglënster et och esou gemaach huet an hirem Projet. Ech hunn vill där, där Kontrakter do gesinn. Also ech géif proposéieren, fir deen bäizesetzen. Och däin zweete Punkt, hues de Recht do dermat. Mir hunn am Fong déi Deklaratioun à l'honneur gefrot, well mer keng Piècen hunn, wann zum Beispill een eppes am Ausland, wann een am Ausland Proprietär ass. An dowéinst wollte mer déi Leit dann déi Deklaratioun do ënnerschreiwe loossen. Dat war am Fong d'Idee derhannert. Mee du hues awer Recht, et sinn am Fong just déi, déi dann net Proprietär sinn, déi dat da kënnen ënnerschreiwen. Dat zu dengen. Zwee Punkten. Ech si frou, datt mer dee Punkt elo um Ordre du jour hunn. Ech mengen, dat ass e ganz wichtige Punkt, wou mer, mir hu 25 Terrainen an den Nord der Gäert, wou mer 10 Prozent Logement, an der Zäit ass Logement social gesot ginn, elo ass et Logement coût modéré, maachen. An déi baue mer selwer an déi verloune mer dono. Lo hu mer hei 10 Terrainen, déi mer de Leit am Fong zur Verfügung stellen, wou se da kënnen selwer hir Haus drop bauen, wou mer elo déi Kritären da stëmmen. Ech mengen, ech si frou, datt mer transparent do geschafft hunn an ech menge mir hunn do eng gutt, eng gutt Aarbecht zesumme geleescht. Dat soll och, esou e Projet, soen ech, soll och unanime vun alle Parteien gedroe ginn. Et bréngt näischt fir do elo ze streiden op deem een oder deen anere Punkt. Dat hei bedeit awer, dat mer jonken Iechternacher Famillen d'Méiglechkeet ginn, fir, ech soen, zu engem raisonnabele Präis hiert Eegenheem ze kréien. Dir kënnt plus minus rechnen, dat et d'Halschent vum Präis, also den Terrain normalerweis mécht d'Halschent vu sou engem Projet aus. Dat heescht, dat ass schonn eng relativ grouss Hëllef. Dat Ganzt leeft zu ënner der Form vun engem Bail emphytéotique, dat heescht en Erbpachtvertrag, wou mer de Leit am Fong Terrain op 99 Joer op Verfügung, zur Verfügung stellen. Deen aneren, wat fir mech wichteg ass, dat ass och, dat mer en Droit de préemption drop hunn, en Droit à premier achat, dat heescht, dat d'Gemeng sech am Fong d'Virkafsrecht virhält, fir d'Haiser zréckzekafen. Doduerch brieche mer am Fong och e bëssi d'Spekulatioun um Marché. Dat heescht, wa lo een no 15 Joer seet, hei ech verkafen, ech wëll gär mäin Haus verkafen, da muss en eng Expertise vun engem agreéierten Expert maache loossen. Mir als Gemeng maachen dann och eng Expertise an da kucke mer ons, fir dann do um Präis ze eenegen. Wa mer ons do net sollten eens ginn, dann ass nach ëmmer um Geriicht d'Méiglechkeet, dat déi kënnen eng drëtt Expertise maachen an dann ass et déi, déi zielt. Mee wéi gesot, den Terrain ass do raus an dat gëtt dann e ganz anere Präis, wéi dat elo momentan um Marché ass. Wa mer dat elo stëmmen, da wäerte mer den drëtte Mee wäerte mer et lancéieren, wou mer an de Public ginn. Dann hunn d'Leit zwee Méint Zäit, fir dann hir Demande eranzereechen. Dat dauert da bis den drëtte Juli. Wat d'Distributioun vun den Terrainen ugeet, dat stoung elo net an der Konventioun dran. Do wollte mer en Tirage au sort maachen. Dat heescht, do louse mer einfach. Ob mer dat elo hei op der Gemeng maachen oder ob den Notaire dat mécht, musse mer nach kucken. Mee ech mengen, dat wär am Fong déi gerechtst Aart a Weis, fir déi Terrainen do ze verdeelen. Voilà, dat war dat. Ech mengen, Dir hutt d'Konventioun gesinn. Dat war am Fong dat, wat ech, wat ech wollt soen. An ech si frou, datt mer dat elo maachen an datt mer do jonke Leit d'Méiglechkeet ginn, fir en Eegenheem ze kréien. Ech hunn just nach eppes, wat ech elo nach wollt soen. Wa mer elo Gläichstand hu bei de Punkten, dann ass et. dee Jéngsten, dat heescht, et ass den Alter, deen dann zielt. Dat steet och an der Konventioun dran. Voilà. Jo, merci Ben fir déi Explikatiounen. Mir begréissen natierlech, dass do zesumme geschafft ginn ass an dass mer dee Punkt haut um Ordre du jour hunn. Just eng, eng kleng Verständnisfro. Mir haten alt scho mol eng Kéier vun der Plus-value geschwat. Du hues elo gesot, et gëtt dann en Expert vum Proprietär vum Haus dee Moment ageschalt a vun der Gemeng an et kéint een dann och nach en drëtten Expert. Mee ginn et Reegele par rapport zu der Plus-value, déi een op esou en Haus däerf maachen? Dat heescht, d'Gemeng mécht jo eigentlech e Kaddo, ne, deem, deen do däerf bauen. Dat heescht, an den, ech soen elo, an de Materialien, wann elo een dohinner kënnt an e baut e Palast dohinner aus wäissem Marber, dann ass déi Valeur vun deem Haus jo eppes aneschtes wéi een, dee vläicht e bësse méi modest dann dee Moment drop baut. Dat heescht, gëtt et do, kann ee soen, e Plafonnage, wou een einfach seet, okay, mir als Gemeng, du hues déi Méiglechkeet kritt, fir op engem Bail emphytique ze schaffen, mir hunn en Droit de préemption drop. Voilà, wéi, wéi gëtt dat geregelt? Oder ass et wierklech da just den Expert, d'Valeur vum Haus Dat ass just d'Valeur, dat ass just d'Valeur vum Haus, déi da geholl gëtt. An dat, dat ass hei a Lëtzebuerg eben, dat, dat ass elo net onbedéngt d'Constructioun, déi vill Geld kascht, mee dat ass den Terrain, deen, deen, deen d'Valeur huet. A wann s de schonn déi Valeur eraushëls, dann, dann ass dat ganz, ganz raisonnabel. Ech ka villäicht déi Beispiller soen, Mir waren an, wou ware mer, an der Gemeng Monnerech. Déi hate elo déi Fäll, dat do elo Haiser vacant goufen, mä déi sinn tëscht, déi si fir 400.000 Euro sinn déi verkaf ginn, wat awer, ech soen awer, e raisonnabelen, e ganz flotte Präis ass. An do hunn d'Leit sech natierlech och drop gestierzt. Merci. Ech hunn och nach eng Fro hei. Wann déi Demande elo wierklech riseg wär, hätte mer do nach eng Chance, fir vläicht een oder den anere elo nach méi mat eranzeginn do, fir de Leit eng Chance ze ginn? An déi zweet Fro ass, d'Infrastrukturen, déi si jo elo ewell fäerdeg. Sinn do ewell Rechnunge raus un déi eenzel Proprietäre fir? Jo, also d'Rechnunge sinn eraus an ech hunn och schonn dës Woch eng etlech Baugenehmegungen ënnerschriwwen. Also mindestens 6, 8, déi ech am Kapp hunn, Baugenehmegungen sinn erausgaangen. Also dat geet virun. Dat ass, an déi, déi, den Notaire huet dat an d'Rei gemaach, déi, déi vun den Infrastrukturkäschten, déi Rechnunge sinn alleguerten eraus an déi kréien och nëmmen dann eng Baugenehmegung, wa se dat bezuelen. Dat ass, dat, dat ass souwäit Dat ass elo relativ zügeg virugaang. Wat, ech sinn iwwerzeegt, datt méi Leit sech melle wéi et gëtt. Mee sorry, mir hunn nëmmen déi doten Terrainen. Mir kënne leider keng, keng, keng anerer. Hm? Nee, nee, Moment. Pass op, pass op, dat ass falsch, falsch Iwwerleeung. Mir, dat ass e Lotissement an dat ass esou vill Prozent muss Logement abordable. Dee baue mir komplett als Gemeng an dee verloune mir. Dat ass kloer. De Logement abordable, deen ass tel quel. Hei sinn hei jo Terrainen, déi net forcément abordable sinn. Hei ass einfach, dee kann baue wéi e wëll, ne. Mee deen abordabele Wunnengsbau, deen, do kucke mir eng Entreprise générale als Gemeng ze huelen an déi gi mir an Optrag, bauen déi, behalen déi och an eiser Hand a verlounen déi. Och do versiche mer esou gutt wéi méiglech als Acteur um Wunnengsmarché ze spillen. Dat ass, dat ass och esou. Mir si gesetzlech verpflicht, fir bei esou engem PAP, 10 Prozent muss Logement abordable sinn. Do si mer, do komme mer net derlaanscht. Dat ass, dat ass esou festgehalen an dat ass och gutt, datt dat esou de Fall ass. Vläicht nach eng kuerz Reaktioun op dat, wat d'Carole elo gesot huet. Ech hunn et och elo erëmfonnt, well am Bail emphytéotique steet u sech dran, dass wann den d'Haus innerhalb vun deenen 99 Joer verkaf gëtt, dass dann zwou Expertise gemaach ginn, fir de Präis vum Logement ze determinéieren an dass herno d'Moyenne vun dem Präis vun den zwou Expertisen de Prix de vente ass. Dat heescht, do hues de am Fong déi Diskussioun ëm d'Plus-value hues de herno net, well se duerch am Fong den Akt direkt geregelt ass. Just nach eppes, wat och an dem Bail emphytéotique opgefall ass, dat ass vläicht eppes, wat Der dem Notaire kënnt mat op de Wee ginn, Et gëtt, wann d'Leit elo selektionéiert ginn, da gëtt en État des lieux gemaach innerhalb vun engem Mount vun der Entrée en jouissance. Bon, den État des lieux ass jo dann op den Terrain. An am Akt, do steet awer dran, datt den Emphytéote no 99 Joer dat wat e kritt huet, an dem selwechten Etat muss zeréckginn, wéi en et kritt huet. Bon, dat ass e bësse komplizéiert, wann en Haus op dem Terrain drop steet. Et ass vläicht commun bei engem Bail emphytéotique Akt, mee ech hunn dat awer nach net gesinn, dowéinst wollt ech et soen, datt een do vläicht nach eng Kéier mat hinnen, mat hinnen driwwer schwätzt, net datt dat falsch interpretéiert gëtt, well et kann een net d'Haus dann ofrappe mussen natierlech, fir et, fir et am selwechten Etat zréckzeginn. Wéi et, wéi et war, wéi et kaf ginn ass. Steet awer och am Akt, datt eng Emphytiose ka verlängert ginn. An dat ass normalerweis de Fall. Dat heescht, normalerweis, wann déi Déngen, also wou mir elo relativ vill de Fall hunn, dat ass an der Industriezon, do sinn nämlech nëmmen op 30 Joer, wann déi ofgelaf sinn, ginn déi verlängert. Ne? Wann déi net géife verlängert ginn, jo da muss de se ewechrappen. Ne? Mee dat kënnt net vir. Normalerweis verlängere se. An dofir ass, mengen ech, kee Risiko. Mir kënnen awer, mir kënnen den Notaire eng Kéier déi Fro do stellen, mee ech mengen net, datt dat e wierkleche Problem ass. Stells du zum Vott mat deene Modifikatiounen vum. Jo, genau, genau. Maja, wann keng, keng Froe méi sënn, da géif ech, wéi gesot, déi Krittäre mat den, mat deenen zwou Remarken, also eng keng, deen ee Punkt derbäi, wat, wat, wat d'Krittären ubelaangt, an anert eben, datt kloer ass, datt déi, déi Deklaratioun nëmme fir déi ass, déi keen Haus hunn, genau, ech géing soen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass dann unanime. Merci. Voilà, dann komme mer bei den Dossier vun der Petite Marquise. Also, wéi gesot, dat ass richtig, wat am Virspann scho gesot ginn ass. Dat ass, datt mir als éischt effektiv Rendez-vous bei der Kulturministesch gemaach hunn, fir hir eng Kéier déi 4 Variante virzestellen. An do hate mir eben, dat war eis Idee, fir bei hir e bëssen ze sondéieren, hei, a wéi eng Richtung solle mer goen. An dofir hate mer och d'Novitus matgeholl an si waren och ganz dankbar fir, datt se eng Kéier gesinn hunn, wat do ausgeschafft ginn ass. An sot se, jo, mee letztendlech musst Dir als Gemeng eis soen, wat Dir gär hätt. Dir kennt déi 4 Varianten, A, B, C an D. A an B, ech resuméiere se ganz schnell, mee Dir kennt se, sënn a sech déi Varianten, wou ouni Personal, dat heescht A ass just nëmmen archeologesches Fenster, B ass déi archeologesches Fenster mat enger Multimediashow an dann D an C, C, A, B, C an D, pardon, dat sinn déi wou mat, mat, mat Personal, wat mat Musée, méi, méi en nationale Musée oder méi en voire internationale Musée, dat heescht mat méi Käschte verbonnen. Mir hunn dat e bëssen, bëssen ofgeweit an ech menge mir kréien, mir menge kréien e Konsens. Ech ma, ech soen lech eng, eis Propos, mee mir, mir, mir maachen awer eng Ouverture, mee mir mussen awer eng Propos maachen. Mir géife proposéieren, datt mir als, als Gemeng, wat mir gestemmt kréien, also et geet jo drëms, D'Schutzhülle, déi, déi soll jo vum, vum Staat zu engem gudden Deel finanzéiert ginn. An dann dono, wa mir déi Schutzhülle hunn, wann dat dohinner gesat ginn ass, dann hu mir jo awer Käschten domatter. Dat heescht, mir proposéieren éischter Variant B, dat heescht en historesches Fenster, archeologesches Fenster, pardon, mat Multimediashow, Awer, an dat ass dann e bësse kombinéiert, well du entweder d'Schutzhülle si verschidde Varianten, dann hu si och e bëssen den, ween de Betrib ass. Wat mir nach giffen dozou huelen, mir giffen kucken, fir den den Tourist Office mat dran ze huelen. Dat heescht also e bëssen eng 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 Variant tëschent B an C. Mee doduerch, datt mer den Tourist Office dohinner huelen, dat do hu mer jo Personal, brauche mer net nach zousätzlech Personal. Dann hätte mer nämlech den Tourist Office do, mir giffen do Touristen empfänken, mir hätten dann dat archeologisches Fenster, Déi géifen automatesch dohinner kommen. Den Tourisoffice ass gutt besicht a mir hunn Personal do. Dat ass eng Minimalversioun, déi mir, wou mir soen, hei, wa mer op deen dote Wee ginn, dat packe mir als Iechternach. Mee wann awer giff dat, an dat giff, géif ee mat draschreiwen, wann awer giff de Ministère méi wäit mat finanzéieren, da giffe mir dat och, giffe mir net Nee soen als Gemeng. Verstees de? Dat ass e bëssen dat, wou, wou D'Kulturministesch huet gesot, Dir musst soen, wat Dir gär hätt. Mee mir hätten, mee dat doten ass den, déi minimal Versioun, déi mir, déi mir eis virstelle kënnen, ne, also den Tourisoffice dohinner mat, mat der Inwertsetzung dervunner. Awer, wéi gesot, wann de Kulturministère méi bereet wär, well dat huet se eis net gesot, wéi mer do waren, da kéinte mir eis dat do virstellen. Dofir ass dat do eng, eng, eng Ouverture, einfach emol hinnen de Ball weiderginn, hei dat doten. An dann, ech denken, datt mer do an den Dialog kommen, datt si soen, okay, jo oder neen. Well letztendlech, wat mir elo brauche vum Kulturministère, mir brauchen iergend e Chiffer, datt mir mussen, mir, an dat ass jo wat, wat Novitus relativ gutt gemaach huet, huet einfach dat emol eng Kéier chiffréiert oder eng Forschett gesat, wat déi. déi Schutzhülle an, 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 an där doer Variant, dat heescht an der Variant B, géif kaschten. An dann, da muss, muss mir elo vun, vu e Retour vum Kulturministère kréien, okay, de Stat bedeelegt sech mat esou vill dodrunner, an da komme mir souwisou hei nach eng Kéier zréck. Also dat do ass elo keen, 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 keen Ofschloss vun der Diskussioun, mee dat ass einfach emol en, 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 en éischte Feedback vun, opgrond vun, vun där Aarbecht, déi Novetus gemaach huet, an dann, fir datt mer emol an, an déi Richtung kommen, datt mer, mer emol e Retour kréien, well bis elo hu mer, wéi gesot, just gesot kritt, mir gi staark ënnerstëtzt, mee wat ass staark ënnerstëtzt, dat muss mer awer eng Kéier wëssen, well letztendlech iergend eng Kéier muss mer jo och elo erëm en Architekt beoptragen a well mir musse jo wësse wat mer deem Architekt soen a mir kommen, mir kommen net weider, dat do dauert jo souwisou nach eng Zäitchen. Dofir brauche mer einfach eng finanziell, dat ass wéi wéi esou oft hei richtig am Gemengerot gesot gëtt, mir brauchen schrëftlech Zousoen, wat mir vu Subside kréie fir verschidde Projeten, a grad an deem heiten Dossier brauche mer eng schrëftlech Zouso, an opgrond vun där schrëftlecher Zouso kënne mir, da musse mir kucken, maache mer et, maache mer et net, ne, an, an opgrond, da kënne mer esou en Architekt domat beoptragen oder net. Well déi Pläng, déi mer hunn, déi kënne mer esou net realiséieren, dat ass jo kloer, mir mussen nei plangen, ne. Ech mengen, dat do ass eppes, wat mer haut kënnen, wou mer haut kënnen e Konsens hei fannen. Bon, dat ass elo d'Propos. Natierlech hätt mer kënnen déi Propos, et wär vläicht besser gewiescht, mer hätten se mat an, mat an den, den Dossier geluecht. Okay, mea culpa, ech war e Méindeg leider net hei, dofir huet dat gefeelt. Mee ech denken, datt et awer och elo net, net onméiglech ass, fir elo an der Diskussioun hei weiderzekommen. Jean-Claude. Bon, elo mir als Sozialisten hunn eis och natierlech Gedanken driwwer gemaach, e bëssen an déi selwecht Richtung wéi s du. A mir hunn am Fong eng Motioun preparéiert haut, déi mer am Vote hei dem Conseil presentéieren an dann eventuell zum Vott ze stellen. Mais jo, bon, d'Motioun ass, et ass op Franséisch, Motion votée par le Conseil communal lors de la séance du 24 avril concernant la future destination à donner aux vestiges archéologiques situés rue devant le marché sur le terrain anciennement. An da geet et, Considérant que, faute de repreneur, le bâtiment en rusine, délaissé depuis 1995, situé en plein centre de la ville, a été racheté en 2017 à l'unanimité dans le conseil communal par la ville d'Echternach en désespoir de cause pour débloquer le dossier. Considérant que le projet immobilier prévu par le conseil communal aurait dû à la fois éliminer la plaie que représentait cette ruine désastreuse pour l'image de marque d'un haut lieu touristique et créer aussi des logements et des commerces indispensables au centre-ville, Considérant que la, que la ville d'Echtenach a investi à ce jour dans ce projet une somme dépassant les 9,5 millions d'euros, considérant que le ministère de la Culture a exprimé sa volonté de classer les vestiges, les vestiges en question comme patrimoine culturel national, considérant qu'il résulte de ce fait un grave préjudice financier à la ville d'Echternach alors que le projet initial ne peut plus être réalisé, considérant que le conseil communal soutient la requête formulée par la ville d'Echternach auprès du ministère de Culture du 6 février 2023 pour obtenir une indemnisation pour le préjudice résultant du classement des vestiges, Considérant qu'au vu des, des investissements de la ville d'Achtenach en cours pour assurer le renouvellement des infrastructures éducatives et sportives, rendues inutilisables à la suite des inondations catastrophiques, la ville ne pourra financer une mise en valeur maximale du site et d'en assurer l'entretien. Le conseil communal de la ville d'Achtenach propose de protéger les vestiges par une construction adéquate, financée par l'État et de libérer la partie restante pour la mise en valeur prévue par la ville propose la mise en place d'une sorte de crypte archéologique ouverte au public avec un entre guillemets multimédia show et une gérance par le touriste d'office Echternach dont les bureaux sont à transférer dans le nouvel immeuble à construire sur le site en cause. Wat jo e bëssen dann elo dat refletéiert, wat de Buergermeeschter elo schonn elo proposéiert huet. Dat ass eng Motioun. Dat ass elo keng Resolutioun, dat ass eng Motioun, wou mir am Fong och frou wäeren, wann Der déi gift mat ënnerschreiwen, an da kënnt se mat an den Dossier eran. Dat hei, merci, mee ass genau dat, wat mer gesot hunn, bei allem Respekt fir jiddweree, mee hu mer en Ziedel leien, normalerweis hu mer e Gemengegesetz, wéi laang mer am Viraus eppes musse kréien, an ech mengen, dat ass genau dat hei. Et geet ëm esou e wichtegen, ëm e Joerhonnertprojet, dee mer hunn, an da kréie mer Saachen, a bei allem Respekt fir déi Motioun, déi ganz gutt geschriwwen ass, a merci fir d'Lecture dovunner, mee et ass déi éischt Kéier, wou mer se elo gesinn, wat ech schued fannen, well mer musse jo awer kënnen an eise jeeweilege Fraktiounen iwwert déi Saachen diskutéieren. An ech muss soen, ech fannen dat ganz einfach ganz komplizéiert, dat einfach emol just eng Kéier virwech gesot. An dat ass näischt géint d'Motioun direkt, dat ass e gudde Punkt, mee ech fannen einfach, datt mer, fir déi Saache kënne richteg ze diskutéieren, déi Saachen awer e bëssen en avance brauchen an net da, wann de Punkt selwer esou diskutéiert ginn. Dat ass einfach ganz schwierig. Jo, mir sinn awer hei net an der Chamber a vill Saache fonctionnéieren hei net esou, wéi se an der Chamber gi fonctionnéieren, soss, voilà, wiere mer hei d'Chamber. Mir sinn awer de Gemengerot a mir hunn eis Froen, déi mer eraginn un de Schäfferot, musse jo och an engem gewëssen Délai dobanne sinn an dat huet jo och e Grond, ne? Dat ass jo net. D'accord. Bon, ech mengen, datt dat heiten e wichtege Punkt ass an datt et awer flott wier, wann ee munch Saachen en avance hätt, fir kënnen driwwer ze diskutéieren a sech Gedanken driwwer ze maachen a virun allem driwwer ze diskutéieren. Bon, ech gesinn aus der Motioun, déi een da elo esou direkt gesot kritt, ganz vill Considéranten. A just, datt mer eigentlech, wann een et erofinterpretéiert, soen, datt mer wëllen eng Construction adéquate. Ech mengen, dat ass schwierig, fir do ze definéieren, wat mer mat enger Construction adéquate elo direkt mengen. Financée par l'État. D'accord, mä eng Construction adéquate, wat mer do wëllen, ass schwierig ze soen. Dat ass dat Wichtegst, wat drasteet. Dat, deen, déi dräi Wierder hunn ech och gesi, financée par l'État. Mee financée par l'État soll déi Construction adéquate sinn. A mer wëssen net, Direkt, wat mer als Construction adéquate gesi well ech mengen, haut stung um Ordre du jour Sélection de variantes. Ass do eng Variante, déi Der als Construction adéquate gesitt, déi Der als financée par l'État, vläicht dat als Fro zu der Motioun, wat Der gifft gesinn, wat financé par l'État sollt sinn? Dir sot eng Crypte archéologique, dat heescht Multimediashow. Ass dat dann, ginn ech vun de Varianten aus, ass dat d'Variant B? Just vläicht als Fro eng Kéier viraus. Dat ass d'Variant, wéi de Buergermeeschter se presentéiert huet, jo. D'Variant B, d'accord. D'Variant B, wann een déi gesäit, dat just vläicht als Fro och, fir ze wëssen, wat Der do gifft gesinn, well ech mengen, do sinn op där Variant B, déi een huet, wou Tourismus steet bei Novetus, do sinn och Zëmmer fir Hotelle virgesinn an de Rescht Wunnengen. Dat heescht, Dir wäert net, wéilt net, datt dat Ganzt uewe Wunnenge sinn, mee Dir wéilt gär do Hotelszëmmer dran hunn. Wéi hu mer geschriwwen? De libérer la partie restante pour la mise en valeur prévue par la ville. Dat heescht, do kënne mer jo da maachen am Fong geholl wat mer wëllen. Dat musse mer da gesinn. Dat definéiere mer jo haut net. Haut ass et am Fong geholl, mir froen de Stat, datt en eis dat soll finanzéieren, datt en eng Constructioun soll finanzéieren. An datt mir awer opkomme fir d'Käschte vun deem, wat sou elo d'Bespillung ass, wat, also wat alles, wat bannendran nach stattfënnt, do géife mir fir d'Käschten opkommen, oder? Si solle just d'Constructioun finanzéieren. Jo, dat hei ass jo am Fong eng Mise en valeur minimale. Dat heescht, do, mir haten, Novetus huet do gerechent, datt do giff, wat ass et, 0,3 Persounen oder 0, dat heescht, do muss de just botzen an datt den, den Touristoffice am Fong deen d'Surveillance mécht an deen e klenge Shop kënn hunn an esou. Also dat, dat giff op deem Niveau lafen. Jo, merci. Also, wann elo d'DP oder déi Gréng als Oppositioun déi Motioun hei erabruecht hätten, da wär déi éischt Reaktioun dorobber gewiescht, dass mer se ze spéit erabréngen. Dofir ass et net ganz korrekt, fir dat mol virauszesoen. An et ass vun der Form hier falsch, well mer e Règlement d'ordre interne geholl hunn, wou mer eis Regele ginn hunn, wéi all Member vum Gemengerot soll d'Motiounen an d'Froen an esou weider areechen. A wa mir se net en temps utile areechen, da kréie mer dat och gesot an da gi se net ugeholl. An duerfir ass meng éischt Fro un de Buergermeeschter, Wat maache mer elo mat där Motioun hei en par rapport zu dem Règlement d'ordre intérieur? Well et gi jo Regelen, déi mer eis selwer ginn hunn. Jo, wann de Gemengerot net mat d'accord ass, dann ass en net mat d'accord. Mee letztendlech geet et, geet awer elo, mir kënnen d'Form diskutéieren, mir kënnen awer och de Fong diskutéieren. Ech géif léiwer beim Fong bleiwen. Kënnen mer, kënnen mer mat der Variant B, an deen Dossier war mat Zäite beim Gemengerot an ass och schonn eng Kéier virgestallt ginn, mat Complément, also eng Kéier, dat ass net genau esou wéi dran ass, mam Complément, datt mir och den, D'Kombinatioun vum Tourist Office, kënne mer, kann de Gemengerot an déi do Richtung iergendwéi goen? Dat wär flott, wa mer eis do giffen eens ginn. Dat ass méi, wär méi de Fong an dann da mat der Form gi mer herno eens. Also et ass, et handelt sech jo ëm e Fund, deen unique ass hei am Land an ech menge souguer, esou gesot, an Europa. An Iechternach ass déi eelste Stad aus dem Land an ech weess net, ob, an da musse mer dat awer och opgräifen, wat mer do fonnt hunn. An meng Fro ass, Wéi e Stellewäert huet d'Kultur fir eis? Eis Gesellschaft brauch Kultur. Et stäerkt Zesummenhalt, d'Zesummeliewen an all eenzelne Mënsch, deem hëlleft et, seng Identitéit ze fannen. Et gehéiert zur Bildung bei de Jonken, et hëlleft sech auszedrécken. Also Kultur schaaft Wäitsiicht a Weltsiicht. Hu mir elo hei déi Wäitsiicht an déi Weltsiicht, déi néideg ass, fir dee Projet hei unzegoen, oder kucke mer nëmmen nom Geld? Well ech wëll mer an 20 Jar wëll ech mer net soe loosse, mir hunn nëmme Parkhaiser gebaut, Parkwächter agestallt a mer hunn net an der Kultur eppes gemaach. Ech, Iechternach solle mer zu enger bléiender Kulturstad entwéckelen. Kënne mer dat, wa mer esou déi minimalistesch Léisung do huelen? Ech fanne mir brauche Personal do dran, déi déi do animéiert an déi dat richteg uerdentlech mécht. An dofir mengen ech, also aus menger Siicht, dass C oder D, do kënnt een diskutéieren, wat weider nach drakënnt, awer ech fannen net gutt, wa mer do déi minimalistesch Léisung do huelen a keng Leit ustelle fir déi Kultur, déi et jo awer duerstellt, weiderzebréngen an un d'Leit ze bréngen. Dofir, wann et nëmmen eng Saach vum Geld ass, dat géif ech schappeg fannen an dat ass net ugepasst un dat wichtegt Thema, wat mer elo hei hunn. Ech wëll just kuerz drop reagéieren, awer Christian, ganz, nee, ganz op denger Säit, awer mir mussen awer iergendwann eng Kéier e klore Message aus der Stad kréien. Mir mussen awer iergendeng Kéier gesot kréien, okay, mir als Stad gi mat esou vill derbäi an da kënne mir e Büro beoptragen. A wa mer dat net kréien, mir dréinen eis am Krees. Mir sinn dohinner gaang bei d'Kulturministesch, hunn se gefrot, se sot, Dir musst eng Decisioun huelen. Dann, dann huele mir, ech, nee, ech, ech hu gesot, dat ass eng Minimalversioun, B, mat Tourismus, mee wann, dat, dat kënnt derbäi, an deen, deen, wann de, de Staat bereet ass méi ze finanzéieren, ma da si mir op dofir. Mee iergend eng Kéier muss awer een sech beweegen an iergend eng Kéier muss een eng Kéier Neel mat Käpp maachen. Mir kënnen, dat ass, dat ass e schéinen Exposé, deen s de do gemaach hues, dat ass alles ganz richtig, mee ech sinn e Pragmatist, iergend eng Kéier muss de ufänken an iergend eng Kéier muss eppes geplangt ginn, ier et ëmgesat gëtt. A letztendlech muss et och iergend eng Kéier bezuelt ginn. De Ministère, deen hat dat eigentlech gesot. Deen hat gesot, dat ass immens wichteg an dat kënnt e super gudde Projet ginn. En hat just gesot, mir missten äis als Gemeng och investéieren. Dat heescht, mir mussen da hannert der Iddi stoen. An ech sënn iwwerzeegt, dass mir dann och, wa mer en uerdentleche Kulturplang entwéckele fir Iechternach an Synergië schaffen zwëschen deene verschiddene Muséeën, zwëschen deene verschiddene Leit, déi am Trifolion an déi, an wéi och den Tourist Office an alles wat mer do hunn, wa mer déi zesummeschaffe loossen an eist Personal do zesummen agéiere loossen, da fannen ech, dass dat, ech mengen net, dass dat dann eng onméiglech Visioun ass. Jo, also ech mengen, Christian, du hues et ganz richteg gesot, an dat ass, et ass awer eng, eigentlech, dat soll elo net ze vill groussdramend kléngen, mee et ass eng, eng Joerhonnert-Décisioun, déi mir huelen, well et ass e Joerhonnert-Fund, dee mer hunn mat der Marquise. An ech menge ganz éierlech, mir sinn hei fir Politik ze maachen, net fir Politik ze maache fir déi nächst, wat eis dat nächst Joer gefält, mee awer trotz allem hei un déi nächst Generatiounen ze denken. An ech mengen, wa mer hei net grouss gesinn, da froen ech mech net, wou mer grouss gesinn. An ech mengen ganz éierlech, datt et eng verpasste Chance ass, eng definitiv verpasste Chance ass, elo op dat Minimal ze schaffen. Well wat d'Christiane richteg seet, Mir kënnen net hunn, datt mer méi laang driwwer diskutéieren oder méi am Detail a méi grouss wëlle wann et iwwer Parkhaiser geet, mee net wann et driwwer geet, wéi mer do wëllen dat aus der Marquise maachen. Ech mengen ganz éierlech, datt mer et einfach mussen ophalen, et als als Laascht ze gesinn, datt mer mussen ophalen, als als iergendeppes ze gesinn, wat eis, wat eis, wat eis nervt a wat eis leideg ass a wat eis Sue kascht, mee als eng Chance gesinn. Well och dat, wa mer et richteg uginn, da wäert et Iechternach vill kënne bréngen, um touristesche Plang, awer och um biergerleche Plang. Well zum Beispill bei där Variant, wa mer soe Variant B, wat do net beduecht ass, dat ass an enger anerer Variant, ech mengen. Et ass jo ausser mir jo net, weess kee wat déi eenzel Variante sinn, mee eng aner Variant gëtt et. Do sinn och Synergië geplangt, zum Beispill fir d'Bierger, dat heescht zum Beispill e Versammlungsraum, däer mer der net vill an dëser Gemeng hunn, eng kleng Bibliothéik fir d'Biergerinnen an d'Bierger. Do ass och en Touristinfo geplangt, mee och zum Beispill e Shop fir regional, lokal Produiten. Dat sinn alles Varianten, déi si Dat ass an där grousser Variant geplangt. Ech verstinn, Yves, du sees, datt s de Pragmatiker bass an du wëlls dat pragmatesch ugoen. Dat ass richteg, mee da géif ech soen, da géi et pragmatesch u fir ze soen, mir sinn déi eenzeg Stad vum Land, mir hunn hei eppes, wou mer kënnen elo eng Chance ergräifen, fir eppes Richteges ze man. An da gi mer, wa mer an d'Stad wëllen négociéiere goen, fir mat eppes erauszekommen, da geet ee meeschtens, ech mengen, dat wësse mer, wéi et ass, ëmmer an Négociatioune geet ee mat esou vill eran, An et kënnt een, an et geet een engem Triichter, et kënnt ee mat esou vill raus. Wann een awer scho mat just esou vill erageet, da kënnt ee mat Sécherheet mat esou vill eraus. An ech mengen awer, datt mer hei bësse mussen dat Selbstbewosstsein hunn an der Stad Iechternach, fir ze soen, mer wëllen hei dat heite valoriséieren a mer wëllen virun allem eppes maachen, wou och déi Generatiounen drop soen, ma merci, du hutt do eppes Richteges draus gemaach. An ech sinn net der Meenung, datt mer, datt mer hei déi richteg Diskussioun huelen, wa mer soen, voilà, mir wëlle elo mol déi minimal Versioun, wéi gesot gëtt, draus maachen, well et ass eng Chance, dat ass eng Joerhonnertchance, déi mer hunn, déi mer als Stad Iechternach hunn. Ech menge mer sinn, mir soen ëmmer gären, den Zentrum hei vum Naturpark Mëllerdall, och deen huet eng Joerhonnertchance ergraff, datt elo Unesco-Geopark ginn ass. Dat alles si Chancen, déi mer an där Regioun hunn. Mir gi méi a méi beléift beim Tourismus. Mir sinn um Opwäertstrend a mussen dat och endlech eng Kéier gesinn. Awer mir bleiwe just um Opwäertstrend a kënnen dat och just erreechen, wa mer eis och déi Ziler setzen. An et kann net sinn, datt mer op der enger Säit wëlle mat engem Outlet-Projet wëllen e Risekonzept maachen an do wierklech un d'Millioune Visiteuren denken, mee wann et awer dann ëm esou e Projet geet, dee vu esou enger Importenz ass, datt mer do da probéieren eng minimal Versioun draus erauszeschloen. Dat fannen ech einfach schued an ech mengen, datt dat net deem gerecht gëtt, zumools wéi gesot, well et ebe elo eng Décisioun ze huelen ass, wou ee soll an en an e Kulturministère goe fir ze diskutéieren. Ech mengen, de Kulturministère huet Ouverturë gemaach, ass och, esou wéi mir et op alle Fall matgedeelt kruten, oppen, fir an enger Aarbechtssëtzung hei ronderëm den Dësch mat eis zesummen ze diskutéieren, fir och wierklech konkret Chifferen ze hunn, well mir wëssen awer bei de Chifferen, déi mer hunn, dat ass Novetus selwer, wou se presentéiert hu, soten se och, si si elo e Büro, dee sech mat dëser, mat den archeologeschen Iddie beschaaft an deen och do Konzepter opgestallt huet, hunn natierlech awer elo net e ganz detailléiert Bild driwwer, wat wat haut wierklech sérieusement kascht. An ech mengen, datt dat eppes ass, wat mer awer mussen, wat mer mussen, wat mer musse kënnen en connaissance de cause décidéieren. A soulaang mer dat hunn, net hunn, mengen ech, kënnen mer déi Décisioun esou nëmme ganz schwiereg huelen. An da sinn ech awer d'accord, wa mer soen, mir wëllen haut eng Décisioun huelen, well mir wëlle pragmatesch sinn, mir wëlle gäre lasskommen, mä da komm, mir huelen déi Décisioun mat bëssen Éiergäiz fir d'Stad Iechternach a mir soen, ma mir huelen hei déi Versioun, déi eppes fir eis Touristen, fir eis Kultur a fir eis Bierger duerstellt. Dat ass, wat mer nennen déi grouss Variant. A mir soen mol vläicht zwëschen C an D, je veux bien, datt mer eis nach net fixéieren op D, op déi gréisst, mä datt mer wéinstens bei C an D bleiwen an domadder an de Kulturministère ginn an do och mat deem néidegen Äifer eis dofir asetzen, fir ze kucken, wat mer dobäi erauskréien. Well ech sinn der Meenung, wa mer mat der Variant B eraginn, dann hu mer vläicht herno just d'Minimalversioun Variant B, mee ech mengen, et ass oft net esou, datt ee mat deem Klengste erausgeet a mat engem méi groussen, mat engem klenge erageet a mat engem méi grousse erauskënnt. Et ass oft ëmgedréint. An dofir, ech mengen, datt et eis, eis Pflicht hei ass als Gemengerot, fir do mat bëssen Éiergäiz un déi Saach erunzegoen. Du gebrauchs dat Wuert en tout état de cause. Elo, mir sinn hei zu Iechternach gebrannte Kanner. Wann s de elo kucks, elo d'Situatioun elo mat eisem Trifolion, wéi et eis gaangen ass. D'Stad Iechternach huet an hirem ordinäre Budget elo gebraucht, déi 13 Prozent kascht eis d'Kultur. Bon, mir kënnen dee, deen, dat nach eropschrauwen. Wa mer fäerdeg sinn, da kënnt Der hei eis en och nach en, en zweeten Trifolium ginn. Du hues vu Versammlungsraim an esou geschwat. Am Fong, dat brauche mer net. Mir hunn en Trifolion, eng Bibliothéik, en Archiv, dee muss net am Zentrum vun Iechternach sinn. Jo, mee ech mengen elo, Nice to have, dat ass alle, dat ass dat eent, mee bezuele musse mer et kënnen, dat ass dat anert. An d'Fro ass eben, wéi wäit de Stat sech engagéiert vis-à-vis vun eis, fir d'Käschten ze droen, egal wat fir ee Projet dat mer hunn. Dat ass an der Rei, mee ech mengen, dat kënne mer just erausfannen, wa mer mam Stat zesummen um Dësch sëtzen a wa mer dem Stat soen, mir hätte gären dat hei, a wa mir soen, mir hätte gären, ech soe mol d'Variant C oder D, wat eng grouss Variant ass, an dat kascht X Montant a mir kréie raus, datt mer dovunner just, ech soe lo 10 Prozent kréien. Dann, je veux bien, datt mer erëm an déi Diskussioune ginn a soen, okay, dat do kënne mer eis beim beschte Wëllen, wann et da esou ass, net leeschten. Mee ech mengen, d'Fro awer, déi sech hei stellt, ass jo eng Prinzipiendecisioun ze huelen, a wéi eng Richtung mer ginn. An da ass am Fong ganz einfach d'Diskussioun, Maache mer dat Minimaalt oder gi mer mat deem Maximale eran, fir eppes erauszekréien? An ech mengen, dat ass d'Fro. Also ech wollt u sech elo net wäit aushuelen, mee ech wëll awer nach eng Kéier trotzdem e puer Saache rappeléieren, déi mer schonn diskutéiert och hunn hei am Gemengerot. Den Dossier ass fir eis am Fong richteg ugaangen, wéi mer déi Proposition de classement kritt hu vun dem Kulturministère, an do hate mer eng Gemengerotssitzung viru bal zwee Joer, den 11 Mee 2021. Do ware mer eis definitiv net eens, wat mer wéilten heimadder maachen. Mir sinn elo där Saach schonn e bësse méi no, muss ech soen. Deemools hat de Buergermeeschter an engem Interview gesot, Ma wann et no mir geet, da maache mer dat, wat mer geplangt hate, weider. D'LSAP hat gesot, éischter zoutippen an erhalen oder eventuell dat Ganz un de Staat verkafen. A mir haten als DP déi déi Zäit scho gesot, och an där Gemengerotssitzung, déi ech nogelauschtert hunn, datt mir eigentlech der Meenung sinn, datt mer dat, wat mer elo fonnt hätten, missten erhalen an datt mer et als Chance sollte gesinn, fir eng Mise en valeur vun eiser Geschicht, vun deem, wat fonnt ginn ass, ze maachen. Mir haten dofir 2021 suggeréiert, dass mer sollte mat de staatlechen Instanzen eis zesumme sollte sëtzen, mam Kulturministère, notamment mat Sites et Monuments, den neien INPA, mat den Archeologen, fir dass mer zesumme kucken, wat géif realiséiert ginn. Et gouf och no eiser Gemengerotssitzung gouf et och schonn en Aarbechtsgrupp, dee bestanen huet aus Vertrieder vu verschiddene Ministèren a wou Dir als Schäfferot och mat dobäi war. Ech weess net, wéi oft deen Aarbechtsgrupp zesummekomm ass, mee et gouf do awer schonn en Aarbechtsgrupp, well dat hat Dir eis esou rapportéiert. An do war de Créneau eben ëmmer deen, dass et eigentlech am wichtegste wär, dass wa mir et als Gemeng selwer wéilte maachen, dass mir eis op eisem Niveau eens wären, wat mer wéilte maachen, an dass de Stat dono géif eis soen, wat si géife subventionéieren. Dir hutt dunn als Schäfferot d'Initiativ geholl, ech mengen, dat war net mam Stat ofgekläert, dass Dir Novetus géift engagéieren, eng Firma mat Archeologen, mat Architekten, fir eis am Fong ze conseilléieren, well mer awer net outilléiert sinn, fir ze soen, wat mer elo am Endeffekt do mat deem, wat fonnt ginn ass, maachen. Dat ass eng Approche, déi mir als DP begréisst hunn, well mer eis domadder selwer och Gedanke maachen, wéi mir dat Ganzt wéilten en évidence setzen. An duerfir war déi Approche fir eis ganz richteg. Wat och wichteg war fir eis, dat ass, dass Novetus beoptraagt ginn ass, an do hu mir och, ech menge mir sinn als Politiker och vun Novetus interviewt ginn, fir ze kucken, a wéi eng Richtung solle mer goen. An do war eis an den Interviewen och wichteg, dass net nëmmen d'Politik dozou gefrot gëtt, wat mer elo aus der Markis kënne maachen, mee dass Novetus iwwert d'Politik eraus och d'Société civile vun Iechternach interviewt. Ech hat dee Moment zu hinne gesot, se sollten och mam Direkter vum Lycée schwätzen, se sollten och mat lokalen Associatioune schwätzen, fir datt si mat eppes op eis duerkommen, wat net nëmme elo vun der Politik iwwerluecht gefrot ass, mee wat och Ideeë sinn, déi aus der Gesellschaft selwer erauskommen. Dat heescht, si hunn och net nëmmen eis gesinn, si hunn och ganz vill aner Leit gesinn, ech weess net genau wéi vill, Mee si hunn eis jo gesot gehat, datt se dat och gemaach hunn a se géifen dat och an hiren definitive Rapport mat eraschreiwen. En anere Punkt, dee fir eis ganz wichteg war, ass deen, datt mer eng öffentlech Versammlung haten, wou den, dat wat fonnt ginn ass, de Leit presentéiert ginn ass. Well et ass richteg, dat heiten ass eppes ganz Grousses fir Iechternach a mir kënnen dat heiten net maachen, ouni datt mer d'Leit mat an d'Boot huelen. An dat war jo och eng Versammlung, wou 150 Leit waren. Also den Interessi un deem Projet hei ass ganz grouss. Mat der Kulturministesch do, mat den Experten, déi am Fong dat Ganzt evaluéiert hunn, plus mat engem Vertrieder vun Novetus, deen dann och scho konnt éischt Resultater vun hiren Analyse feststellen. Dat war Mäerz 2022. Sou, elo hu mir, wéi mer et an der Introduktioun virdrun, wéi mer iwwert den Ordre du jour geschwat hunn, hu mir vun Novetus déi, déi Analys. Huet fir d'éischt de Schäfferot kritt, dunn hu mir se am Januar dëst Joer presentéiert kritt. Sou, mir hunn eis als DP-Fraktioun och doriwwer Gedanke gemaach an den Ordre, de Punkt um Ordre du jour freet jo, wéi eng Variant solle mer wielen, fir mat bei de Kulturministère ze goen. An u sech hate mer am Dossier engersäits Varianten an anerersäits eng Organisatioun vun dem, vun dem Haus. Dat heescht, et sinn eigentlech bal zwou verschidden Iwwerleeungen, déi musse gefouert ginn. A mir hunn als DP och scho virun haut gesot, dass eis de Volet Tourismus an deem Projet hei ganz wichteg ass. An dofir plädéiere mir à la base dofir, dass mer eng Variant Tourismus, an dat war d'Variant B, awer dat huet elo nach näischt mat den archeologesche Fenster oder wat mer draus maachen ze dinn, d'Variant B mat dem, mat der Indikatioun Tourismus géifen ugoen. Wat ass eis elo wichteg bei deem, wat mer proposéieren? Et ass eis wichteg, dass de gréisstméiglechen Erhalt vun deem, wat fonnt ginn ass, an den an der Ausstellungsfläch erhale bleift an dass déi Raimlechkeeten och esou gemaach ginn, datt se zougänglech si fir fir d'Leit, fir kucken ze goen, awer och fir Veräiner, fir zum Beispill och mol enker do zum Beispill zesummen ze kommen, dass mer et net reng nëmmen an deem Raum gesinn vun der Ausstellungsfläch, mee dass deen, dass deen, dass déi Raimlechkeeten och solle kënnen genotzt gi vun der Société civile vun Iechternach. Dann, an dat ass dann, wat zousätzlech derbäi kënnt par rapport zu wéi gestalte mer dat elo intern, si mir och der Meenung, dass mer sollten divers Mediashowen mat an déi Ausstellungsfläch a ronderëm mat eranhuelen, an deenen, op deene mer d'Geschicht an d'Wichtegkeet vun dëser Plaz weisen, mee net nëmme reng dës Plaz, mee wou mer einfach dovu profitéieren, dass d'Marquise en Zenter gëtt vun eiser Geschicht vun Iechternach, wou mer am Fong d'Leit op d'Geschicht vun Iechternach dirigéieren, vun do aus bei alleguerten déi aner Punkten, geschichtlech Siten an Iechternach. Dann, doriwwer ass elo net geschwat ginn, mee ech mengen, dat ass en Acquis, dass mer dee Restaurant Café zu der Maartplaz hin hunn. An dann de Volet Tourismus, dass mer niewent der Ausstellungsfläch effektiv e groussen Touristinfo installéieren, wou och an eisen Aen e Shop soll integréiert ginn, wat dann duerch d'Personal vum Touristinfo mat ka geréiert ginn, wou regional Produite kënne verkaf ginn. Hei war nach an der Propositioun dran, dass de Stadtmarketing och soll mat integréiert ginn. Dat ass an eisen Aen net onbedéngt néideg, well mer da Bürosfläch op där dote Plaz maachen an dat ass awer, mengen ech, par rapport zu deem, wat mer hei wëlle realiséieren, éischter Plaz, déi verluer geet. An da kann een, an ech, wann ech elo richteg verstanen hunn, ass dat e bëssen Är Iwwerleeung och gewiescht, quasi en direkten Accès tëschent dem Touristinfo maachen an der Ausstellungsfläch, fir dass een am Fong quasi vum Touristinfo an d'Ausstellungsfläch kann eragoen, dass am Fong den Tourist, dee kënnt, direkt mat deem, wat fonnt ginn ass, a Verbindung gesat gëtt, dat heescht direkt mat der Geschicht vun eiser Stad. An dann nach eppes, vun deem elo nach net geschwat ginn ass, dat ass awer och e bëssen en anere Volet nach wéi elo reng de Kulturvolet, wat d'Ausstellungsfläch ugeet. Et war an där Variant Tourismus och nach d'Méiglechkeet dran, dass um Stack uewendriwwer eventuell och géifen Touristewunnenge mat integréiert ginn. Mir hunn eigentlech déi Idee gutt fonnt, och mat der finanzieller Iwwerleeung. Mir mussen eis d'Fro stellen, ech kommen dono nach eng Kéier drop zréck, wéi finanzéiere mer dat Ganzt? Mir kënne Wunnenge maachen, déi mer verkafen, mee mir kéinten och kucken, datt mer Zëmmeren do hunn. Ech hu geduecht, dat kéinten och eng Aart Chambres insolites sinn, wou een eventuell op de Fundus kéint kucken. Bon, dat ass vläicht e bësse gesponnen, mee et kënn ee sech dat awer mat engem Architekt iwwerleeën, mee datt een dat um zweete Stack och nach kéint envisagéieren. Dat ass eis Vue vun der Variant B mat Multimedia an eben och den Touristewunnengen, déi awer an där an där Variant B, déi presentéiert gouf, och mat dra sinn. Et ass elo ganz Zäit vun dem Kulturministère geschwat ginn. Mir däerfen hei net nëmmen mam Kulturministère schwätzen, mir mussen och mam Tourismusministère schwätzen, well déi och mat Sécherheet eis hei Subventionéierunge kënne maachen. D'Personal. Mir sinn der Meenung, dass mer effektiv bei de Käschten haaptsächlech och op d'Personalkäschte mussen oppassen. Et ass vun eisem ordinäre Budget geschwat ginn, deen ass immens knapp. A wa mir zwee, dräi Leit Personal hei hätten, da géif eisen ordinäre Budget net méi opgoen. Dat muss ee realistescherweis soen. An da kann ee sech d'Fro stellen, ob de Kulturministère bereet ass, eis Personal zur Verfügung ze stellen. An ech mengen, datt een da ka realistesch soen, eventuell eng Persoun am Ganzen, mee bon, beschtefalls méi. Mee ech hunn awer meng Schwieregkeete par rapport zu der Subventionéierung och vun anere Projete fir ze gesinn, datt mer do géifen 100 Prozent Personal vun dem Stat iwwerholl kréien. Dat heescht, wa mer op d'Varianten C oder D gi mat enger grousser Unzuel u Personal, da musse mer eis d'Fro stellen, wéi mer dat finanzéieren. An duerfir d'Fro un Iech, Wéi finanzéiere mer dat, wa mer op eng Optioun C oder D ginn? Ech géif awer gär nach fäerdeg schwätzen an da kanns de gären dorobber reagéieren, well et ass ee wichtege Punkt. Mir mussen an der finanzieller Situatioun, wou mer als Gemeng am Moment sinn, musse mer op eis Finanze kucken. A mir wëllen och als Fraktioun hei kee Vott huelen, wou mer der Meenung sinn, dass mer et net realistesch packen als Gemeng finanziell ze stemmen. A fir sech do just, soen ech emol, op de Stat ze verloossen, fannen ech elo och vun der Approche hier net onbedéngt richteg, well mir mussen eis awer och iwwerleeën, wat mir selwer kënnen stemmen. De Christophe huet gesot, dass dat, wat proposéiert ass, eng minimal Solutioun ass. Ech gesinn dat elo, ech kucken de Mars, hie kann eppes anescht soen, ech gesinn dat elo perséinlech net esou, wann den Touristinfo effektiv mat dran ass a wa mer probéieren, eng Synergie tëschent dem Touristinfo an der Ausstellungsfläch ze maachen. Déi minimal Léisung, déi proposéiert gouf vun Novetus, dat sinn archeologische Fenster, wou ech mer direkt, wéi Novetus et proposéiert huet, hunn ech mir opgeschriwwen, langweileg oder net, well dat wär eppes, wou keen higeet. An hei hätte mer den Touristinfo, deen d'Leit unzitt. Dat heescht, all Tourist, deen dohinner kënnt, ass direkt a Kontakt mat der, mat der Plaz. Mir sollten do, wou d'Ausstellunge sinn, eben och d'Méiglechkeet schafen, dass och d'Iechternacher Bierger an d'Veräiner dohinner ginn. Dofir gesinn ech dat elo perséinlech, gesinn ech dat net als minimalistesch Solutioun, dat wat am Moment op alle Fall proposéiert ginn ass. Voilà. Okay. Also Carole, ganz vill Saache fannen ech ganz gutt, déi s de gesot hues, awer et si puer Saachen, do sënn ech, do sënn ech anerer Meenung. An dat eent ass, du sees d'Variant B, do steet, dat ass just archäologisches Fenster mit Multimediashow. An deen Deel, wou s du da sees, dat touristesch derbäi, do giffs du dann den Tourismusbüro derbäisetzen, wann ech dat richteg verstanen hunn. Do drasetzen. Sou, do, bei där, bei deem Punkt feelt mir dann awer trotzdem dee ganze kulturellen, déi ganz kulturell Approche. Et geet jo awer net drëm, datt mer nëmmen eppes fir Touriste maachen, mee mir, et ass en, eng Plaz, wou, wou d'Kultur muss gefleegt ginn. An dofir muss een och Personal astellen. An Dat geet net duer, datt do déi, den Touristebüro, dee mer haut jo och schonn hunn an dee seng Saach och ganz gutt mécht, fir Touristen, deen ass fir Touristen ausgeriicht, deen ass zum Beispill guer net fir eis Kanner, fir eis Jugendlecher, fir eis Schoul, fir eis Bierger ze forméieren, well et ass, et ass e grouse Besoin, datt eis Jugend an eis Kanner och an deem Beräich forméiert ginn. Dat ass fir eis Gesellschaft ganz wichteg. Ech hat virdru schonn eng Kéier gesot an ech widderhuelen et, a mat denger Variant B gesinn ech do awer net dee kulturelle Volet, wéi deen do gefördert gëtt, wéi en duergestallt gëtt, wat do an deem, et gëtt och näischt Pädagogisches an deem Fall, an dat feelt mer, dee ganze Beräich feelt mer an an där doer Approche, an dee mengen ech ass mat der B-Variant total vernoochléissegt. Ben, du laachs. Fënns du dat net wichteg? Du laachs elo driwwer. Nee, ok. Mee ech mengen, wann s du elo esou en esou en Fenster, en architektonescht Fenster hues, dat wëllt jo net heeschen, datt s de keng Führunge kënns maachen. Ech ka mer do zum Beispill virstellen, datt pensionéiert Professoren do giffen, wann een, wann ee Leit brauch, déi fir se deen do duerchzeféieren, déi kinnten dat perfekt maachen, ouni datt mer do Leit musse fest astellen. Déi maachen dat op bénévol bestëmmt. Just vläicht nach eng Kéier kuerz zu den, ech mengen, dat ass och schwierig fir, bon, fir eis, wéi gesot, mir hunn déi, déi Presentatioun virun eis, mir haten och déi Erklärung vun Novitus, dat ass e bësse schwierig drop anzegoen, wann een dat net viru sech huet, well dann ass et, schwätzt een awer e bëssen an, wann een et net virun sech huet, ass et e bësse wéi e Vide, iwwert dee geschwat gëtt. Ech gesinn een Dénominateur commun, mir wëllen all den Touristebüro, dat ass scho mol, dat ass scho mol schéin. Et geet awer, an dat mengen ech vernoléissege mer grad bei der Diskussioun, an dat huet Novitus och gesot, an ech mengen do, Si hu jo awer hir Erfahrung, dofir hu mer se jo gefrot. An ech menge mir sinn alleguerten, luewe mer se jo unilateral hei um Dësch, ze soen, et wär eng gutt, e gudde Rapport. Si sote ganz kloer, an ech mengen, se sëtze leider net hei, et kann ee se net froen, esou wéi och haut keen Tourismus-, Kulturministère hei sëtzt, deen een och net ka froen, mee esou wéi si et virgestallt hunn an hirer Approche a wéi se och verschiddene Responsabelen aus dem Tourismus et erkläert hunn, sinn d'Varianten, déi klengst Varianten, also A a B, wat dat archeologescht Fënster an och mat enger Multimedia-Show ugeet, muss ee soen, do sote si selwer, dat ass an op Beispiller gesi ginn am Ausland ënner ganz grousse Kierchen, op op Garen, op Saache wou Duerchlaf ass. Si soten, dass, dofir nennen se et, dofir nennen se et jo mat engem relativ, dofir soen se och do just, Dat ass net mat engem Anspruch, bei deenen anere soen se mat engem regionalen oder engem touristeschen Anspruch, ganz einfach well et natierlech flott ass fir eng Plaz wou s de e grousse Va-et-vient hues, ech soe mol elo du bass op der Gare iergendwou an enger grousser Stad, datt et do vun Interessi wier. Awer wann s de wierklech eppes häss wat d'Leit, wou s de Leit wëlls doduerch unzéien, datt s de dat duerch déi Variante net häss. Dat just eng Kéier gesot, well dat net kloer bis elo nach gesot ginn ass. Dat kann natierlech och e Wonsch sinn, datt een dat net huet, mee fir ze soen, wann ee wëll eppes maachen, wat e kulturellen Usproch huet, da mengen ech, deen hues de, an dat sot d'Christiane ganz richtig, mengen ech, net bei enger Variant A an och net bei enger Variant B, deen hues de awer kloer bei enger Variant C, ganz einfach, well et jo keng wechselnd Bespillung ass. Déi Multimediashow B ass keng wechselnd Bespillung. Du hues eng Bespillung, dat heescht, déi gëtt, gi mir vläicht eng Kéier kucken an dann ass et gutt gewiescht. Déi aner Variante sinn da, wou s de och eng Presentatioun hues, déi changéiert, dat heescht, déi och kulturell an intellektuell fördernd ass. Dat ass esou an de Presentatiounen erauskomm. An, an dat, mengen ech, ass e wichtege Punkt, wann et ëm déi Variante geet, well da ganz éierlech, zwou Millioune schlecht investéiert, Dat ass méi Sue verluer wéi 4 Millioune richteg investéiert. Dat ass, mengen ech, en einfache Punkt. Bon, et geet net just ëm zwou a 4 Milliounen, dat wëll ech éierlech halber derbäi soen. Mee voilà, dat heescht, datt een dat Kulturellt, wat d'Christiane seet, dat e wichtege Punkt ass, well mer bei der Variant B wierklech dovu schwätzen, datt déi Funde just do sinn, datt déi multimedial bespillt ginn an datt awer net weider eigentlech eng kulturell Iwwerleeung ronderëm ass. An bei deenen anere Varianten hätt een och nach d'Méiglechkeet, déi aner Saachen, déi mer zu Iechternach hunn, eis Geschicht vun Iechternach mat an den Display ze bréngen an och nach eventuell Synergien ze maachen, well mir hunn eng Rei Muséeën zu Iechternach, déi s de do och kéints deemno wéi matenee verbannen. Dat just eng Kéier gesot. Also ech mengen, dass mer e bësse laanschtenee schwätzen. Also, mir hunn, wéi ech virdru scho gesot hunn, eng Presentatioun, wou Varianten A, B, C, D virleien, plus Méiglechkeeten, wéi mer an der Ausstellungsfläch, d'Ausstellungsfläch, dat heescht dat, wat fonnt ginn ass, kënnen en valeur setzen. Dat sinn zwou verschidde Saachen. Sou, an dat Éischt ass d'Variant, wéi mer eis d'Opdeelung vun der Plaz virstellen. An do gëtt et eng Variant B, Tourismus, wou d'Ausstellungsfläch integral genotzt gëtt, wou niewent der Ausstellungsfläch, déi integral genotzt gëtt, en Touristinfo mat Shop dran ass an no vir eng Restauratioun mat Café. Sou, wann een dann vun där Variant B, déi Tourismus heescht, ausgeet, muss een dono definéieren, wat een an déi Variant B an de d'Ausstellungsfläch integréiert. An do si mer der Meenung, dass de déi Multimedia-Versioun solls integréieren an déi Ausstellungsfläch an dat, wat mer gesot hunn, dass de eng Oppenheet hues, dat ass zwar dann och erëm iergendwou de, wéi et opgedeelt ass, dass de eng, dass de en e Lien hues, eng Synergie hues tëschent dem Tourist Office plus der Ausstellungsfläch, fir dass de vun där enger an déi aner kanns goen an dass d'Ausstellungsfläch oppen ass, net nëmme fir Touristen, déi all Dag kënnen do ragoen, mee dass d'Ausstellungsfläch och genotzt ka gi vu vun de Schoulkanner, och edukativ Projeten. Mee dat ass an där Variant B hei mat dran. Carole, et ass, et ass, si hunn et duergestallt als Baustellen, als, wéi hunn se dat genannt, esou Baukastensystem. An. Do fannen ech, kënne mer ganz gären, do hues du ganz Recht, do kënne mer ganz diskutéieren, wéi vill Deel datt mir nach wëlle fir Appartementer huelen oder fir aner Saachen. Mee deen Deel, wou mer Musée maachen, musse mer awer eendeitig en Art Musée maachen an net nëmmen eng hallef Saach, fir just eranzeschécken. Dat ass awer bäi der Variant, wann een den Text liest, bäi der Variant, pardon, Carole. Ech hunn d'Impressioun, jiddweree wëll de Maximum, awer net mat Personal besetzen. An dee Moment, mengen ech, kreéiere mer, wa mer en net professionell uginn, da kreéiere mer en eidelt Haus, wou kee Liewen dran ass. Dat heescht, do muss jo awer ee sinn, deen dat kulturell bespillt. Okay, mir hunn de Patrimoine, mir hunn d'Geschicht, a wa mer eng Multimediaschoul hunn, dass, wéi de Christophe gesot huet, déi ännert dann ni. Mee et si jo awer och nach vun aneren Ausstellunge geschwat ginn. Ech denke just un eis aner Muséeën, wou mer eis schonn alt emol Suerge gemaacht hunn, Net, dass se net professionell geleet gi sinn, mä se si gi vu benevole Leit, déi hir Zäit dran, du hues Bénévolat virdrun ugeschwat, Jean-Claude, also dat geet net esou weider. Mir wëssen, dass déi Leit dat net éiweg weider wäerte maachen. Wat maache mer, wann op eemol den Abteismusée net méi vun deem Här bedriwwe gëtt? Da musse mer eis och als Gemeng, mir loossen dat jo awer net alles verfalen, dat heescht, et geet jo ëm déi Synergien awer, Patrimoine, mir schwätzen net nëmme vum Fund, mir schwätze jo awer wat mer soss nach esou ronderëm hunn. Ech mengen, och an där Aarbechtssëtzung war gesot ginn, wann do verschidde Sa verschidden aner Saache kënne mat integréiert ginn, déi Synergien sinn natierlech mat engem Tourist-Office, mä awer och mat deem, wat mer souwisou schonn zu Iechternach hunn a wou et mir ëmmer immens leed deet, dass déi Öffnungszäiten, wou mer schonn oft gesot hunn, dass mer mussen e Plang hunn, fir dat no baussen och ze bréngen. A wa mer hei en Haus kreéieren, wou alt erëm kee Professionellen hannendru steet, wou Häerzblutt ass, mir hunn et am Trifolion gesinn, du hues den Trifolion ugeschwat, dee war mer am Ufank och onglécklech, well net esou gefouert ginn ass, wéi mer eis dat geduecht hunn. Hei wäert et wahrscheinlech d'selwecht goen. Du kanns net engem Tourist-Office, déi näischt vu Patrimoine, Konscht, dat si jo keng forméiert Historiker, déi schaffen am Tourismus, da kriss de dat Haus net belieft. An ech fäerten, datt mer dee Moment vläicht manner investéieren, awer déi manner Sue sinn dann dee Moment schlecht investéiert. An dann, just fir nach eng Kéier drop zréckzekommen, mat Novetus, natierlech huet Novetus eng ganz gutt Aarbecht gemaach, se huet en kloren Optrag kritt, mir krute kloer Variante virgeschloen, wat méiglech ass. An, wéi de Christophe gesot huet, se hunn eis drop higewisen, wat ech elo grad gesot hunn. A se hunn och op eis gelauschtert a se hu gesot, Gitt d'Bierger mat mat froen. Mee et kann awer net sinn, datt d'Biergerbedeelegung domadder gehalen ass. Mir als Gemeng mussen dach och awer eng Kéier déi Varianten de Bierger eng Kéier virstellen a kucken. An d'Kulturministesch huet dat all Kéiers gesot, Iechternach muss dohannert stoen, net nëmmen de Gemengerot, mee Iechternach als Stad. An do, dat hunn ech virdrun am Ufank schonn eng Kéier gesot, Dir hutt dee Mëssel hei eigentlech elo provozéiert, andeem datt mer net virdrun eng Kéier richteg driwwer, okay, mir sinn déi eenzeg, déi elo vläicht dann dogéint sinn, fir dat, wat elo virgeschloe gëtt, mä ech hat mer wierklech gewënscht, datt eng Kéier eng Aarbechtssëtzung nach eng Kéier gemaach gi wär, vläicht nach eng Kéier virun engem Vott mam Kulturministère, da wäre mer virukomm, ech si sécher, well ech weess, dass de Kulturministère op hirer Säit sech och Gedanke mécht, well se wëllen, dass dee Projet hei eppes gëtt. Mir hunn den Aarbechtsgrupp, ech hunn et virdru gesot, ech kann et net verstoen, dass en Aarbechtsgrupp, dee vum Schäfferot an d'Liewe geruff ginn ass an deen immensen Intérêt elo opgeruff huet hei bei eis an an der Stad, wou Leit sech investéieren, fir ze informéieren, dass mer net kënnen elo nach e Mount ofwaarden, fir eng definitiv en definitive Vott ze huelen. Dat wëll net heeschen, dass mer net scho kënne bei de Kulturministère goen, hei wa mer an d'Richtung gi vun C an D, mee mir dinn eis schwéier mat Personalbesetzung, dass een do chiffréiert eppes kann ausschaffen, wou dann dee Moment, ech weess net wéini elo den Aarbechtsgrupp hir, hir, hir Podiumsronn oder wéi se et wëllen nennen, maachen, wou een dat dann dee Moment och ka mat de Bierger beschwätzen. An dofir mäin, also fir mech, ech schwätzen elo fir déi aner mat, mee B géif fir mech op jidde Fall e groussen Échec sinn, wa mer haut géifen en definitive Vott fir B huelen. Ech schloe vir, datt mer an d'Richtung C, D ginn, mat Upassungen, datt jiddwereen zefridde kann dono sinn beim Kulturministère a weider an déi Richtung schaffen. An dann. bei d'Bierger domadder goen. An dann hu mer eis jo nach net wéi gedoen, dann si jo nach keng Suen investéiert. Du kanns jo dono, mir brauchen dach elo kee Vote définitif vun enger Variant, wéi s de richteg gesot hues, Carole, dat si verschidde Synergien, et sinn zwee verschidden, zwou verschidde Saachen. Voilà, dat ass mäin. Et ass de Volume, de Volume vum Musée, deen. Christian, Christian, Jo, déi zwou grouss Varianten, do steet dann benötigtes Personal 5 Leit a bei där anerer Versioun steet 7 bis 9 Leit. Dat heescht, mir leeft et kal de Réck erof, wann ech dat gesinn. Dat wier dann, ech kéint mer eng maximalistesch Versioun virstellen, wou ee giff eis 3 Muséeën hei aus Iechternach op deer doter Plaz giff integréieren. Da kënnt ee sech virstellen, datt eventuell en, en Historiker do géif schaffen, mee dat ass, dat sprengt all Budget, dee mer de Moment hunn. Dat. Mee wann s de dee Moment, d'Carole huet et gesot, ech menge mir schwätzen elo just vun engem Kulturministère, mee wann s de en ordentleche Kulturplang hues, du hues den Tourismus mat dran, hei kommen Europagelder, mir hunn och iwwerhaapt net vun Europa geschwat, dat heescht, wann s de dat dote richteg ugeets, da sinn ech sécher, datt s de och nach Europa, also Mir wësse jo nach iwwerhaapt net, vu wat mer schwätzen. An do sinn ech d'accord mam Yves, dass, dass, wann s de sees, mir mussen driwwer schwätzen, mir hätten dat an enger Aarbechtssëtzung kënne maachen an dann bei de Kulturministère goen, hei, voilà, esou stelle mer et vir, eis Meenunge ginn e bëssen auserneen, mee wéi kann een do op e Konsens kommen? Ech verstinn net, firwat dass mer den Owend hei an e Vott mussen duerchdrécken. En plus, Also et huet elo nach den Owend kee vu Wahle geschwat. Et weess keen, ween a 6 Wochen oder an 8 Wochen hei sëtzt. An et weess och kee, ween a 6 Méint um Kulturministère sëtzt. Dat heescht, mir mussen eis jo awer ordentlech kënne verteidegen a soen, wat mer wëllen. An am Moment héieren ech hei ronderëm den Dësch net eraus, wee wat wëll. Dach, alles, awer ouni Käschten. Just eng Sekonn. Ech hu elo just héiere vun dem Aarbechtsgrupp Patrimoine, deen hei an d'Welt gesat ginn ass, fir heiriwwer och dann Proposen ze bréngen. An et ass schued, datt mer zum, deen ass jo well méi laang an d'Welt gesat, mee datt mir bis elo nach kee Rapport hei virleien hunn a mir sollen dann hei och eng Décisioun huelen. An ech mengen, dat hätt ewell och konnten dann de Fall sënn, datt mer do e Rapport kritt hätten, wat déi eenzel Leit dann do och géinge mengen, mengen, a wat fir eng Richtung datt et soll goen hei. Just vläicht vum Aarbechtsgrupp, well ech ee vun de Membere vun deem Aarbechtsgrupp och sinn, Mars, mir hunn dem Schäfferot och schonn, dat ass elo, soll elo keng Kritik sinn, mee just fir dorop ze äntwerten, Ech hunn a verschidden E-Maile gesot, datt mer do umgaang sinn drun ze schaffen an eis Gedanken ze maachen iwwert d'Marquise. Dat heescht, et ass scho gewosst, datt mer eis Gedanke maachen iwwert d'Marquise an datt dat natierlech och e Volet ass. Mee en Aarbechtsgrupp ass natierlech fakultativ, dat ass esou wéi et ass. Mee, mee voilà, dat ass einfach just fir dat vläicht do ze soen. Nee, de Marcel elo frot nom Rapport. Also mir hunn och nach kee Rapport gesinn. Bah, mir hunn Iech invitéiert an d'Reunioun, Här Buergermeeschter. Dir hutt net op zwou Reprisen net geäntwert an dowéinst konnte mer nach kee Rapport maachen. Well mir hunn Iech gefrot, ob mer do kéinten Dir iwwert kënnt den nëmmen e Rapport maachen, wann de Novitus-Rapport Buergermeeschter do schwätzen. ass. Nee, mir kënnst just eng Reunioun iwwer den Novitus-Déngens maachen, wann de Buergermeeschter och vläicht eventuell Explikatioune gi kënnt. Mee bon. Dat heescht, et gëtt nach kee Rapport? Nee, ech kann Iech elo kee Rapport hei ginn. Mee Dir kënnt awer vläicht den Aarbechtsgrupp adresséiere fir e Rapport oder vläicht eng Kéier op eng vun de sëllegen Ufroe vum Aarbechtsgrupp reagéieren. Dann hätt Der vläicht och eng Äntwert. Sou, mir hunn elo laang diskutéiert. Ech giff zwar trotzdem proposéieren, déi Saach an zwee opzeschneiden eigentlech. Et geet eng Kéier, geet eng Kéier ëm e Gebai an et geet eng Kéier ëm Personal. Ech wëll just eng Kéier soen, wéi, wéi den Trifolion fonctionnéiert. Mir kréie Subside vum Kulturministère, wat d'Programmatioun ubelaangt. D'Personal bezuele mir integral als Gemeng. Dat hu se och ëmmer gesot. Dat heescht, wa mer elo hei och bei d'Personal ginn, mir, mir kënnen déi, déi Personaldiskussioun kënnen mer nach opschubsen. Dat ass, do hu mer keng Urgence, net direkt. Mee mir mussen awer iergendwann eng Kéier e Gebai iergend eng zesummekréien. Dofir géif ech trotzdem proposéieren, datt mer elo emol eng Kéier de Kulturminister soen, hei, wat hätt mir gär vu Programm dodranner, wat hätt mir gär vu Programm doranner. A wa, da kréie, dat ass och keng definitiv Décisioun, dat hei ass einfach eng, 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 eng Décisioun emol, eng Propos, an da, da kréie mer jo e Retour an da gesi mer jo, wat mer kënne maachen. Mee wa mer net iergendwann eng Kéier e Programm hunn, e Gebai hunn, da brauche mer guer net iwwer Personal ze schwätzen. Ech géif, ech géif einfach déi, déi zwou Saache vuneen entkoppelen, net iwwer Personal schwätzen, mä einfach elo emol ëm e Gebai, well letztendlech geet et jo drëms fir déi, fir, fir déi, fir déi, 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 fir sech dat Lach eng Kéier ze fëllen. An vun do, wou mir, wou mir emol einfach emol wëssen, wat mer, wat, wat mer kënnen bauen, bis mer en Architekt hunn, bis deen geplangt huet, bis, bis dann, dat dauert jo souwisou nach, do hu mer nach laang Zäit, mir kënnen nach vill, vill Aarbechtssëtzunge maachen, mir kënnen nach vill mat Bierger schwätzen, mir kënnen nach vill iwwer Personal, mä mir mussen awer eng Kéier do, mussen awer eng Kéier weiderkommen. Jo. Da proposéieren ech nach eng Kéier, wat wat mer elo scho e puermol gesot hunn, d'Variant B mat mam Tourismus, genau. An nach eng Kéier, wann wann dann pädagogesch nach Personal muss gebraucht ginn, an mir kënnen dann nach eng weider an d'Diskussioun, mee datt mer einfach mol ee Schrëtt fir Schrëtt, datt mer einfach mol um Gebai weiderkommen an an da kucke mer, wat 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 mer als Retour kréien. Jo? Wien ass da mat der Propositioun d'accord? Wien ass mat averstanen? Wien ass dergéint? A wien enthält sech? Ah, dergéint. 4 dergéint a 7 an derfir. Gutt, da komme mer bei de Punkt net fir. Ah, majo. Jo, ech hat, ech hat gemengt, déi wär, déi wär net gutt, well se net am Delai komm wier. Dofir hunn ech schonn ënnendrënner geluecht. Ech soen e puer Saachen dozou. Also, eng Motioun ass eng Opfuerderung un de Schäfferot an d'Konklusioun heivunner ass eng Opfuerderung un de Gemengerot. Dofir misst d'Resolutioun heeschen, wa mer eis selwer wëllen opfuerderen. D'Kulturministesch huet de Site scho klasséiert. Dat ass just eng Remarque. Dat ass keng Volontéit méi, dat ass eng, dat ass e Klassement, dat ass eng Décisioun, déi do ass. Et ass ee Considéré, ee Considérant do, dee mir net wierklech novollzéie kënnen an dee seet, dass de Gemengerot soutient la requête formulée par la Ville d'Echternach pour obtenir une indemnisation pour le préjudice résultant du classement des vestiges. Bon, wann dat eng Requête orale ass, okay, dann hu mer se nach net kritt, mee mir hunn op alle Fall keng esou eng Requête kritt oder gesinn oder och, voilà, et ass eis net bekannt, wat domadder gemengt ass, wat fir eng Indemnisatioun mer do fir Préjudice gefrot hätten. Dann, véierte Punkt, An der Resolutioun selwer soe mer, Le Conseil communal propose de proposer les vestiges par une construction adéquate financée par l'État. Mir kruten an der Proposition de classement vun der Kulturministesch gesot, dass mir subventionéiert gi vum Kulturministère. Dat ass eppes anescht wéi finanzéiert ze ginn a mengen Aen, well e Finanzement heescht einfach, dass de Stat d'office e Montant X op den Dësch leet. An hei ass et esou, dass am Fong de Projet e Montant X kascht an dass de Stat dann op de Montant X e Montant Y subventionéiert. Dat heescht, mir kënnen elo net vu Financement par l'État schwätzen, well si wäerten dat net finanzéieren, mee subventionéieren. Dofir, hei sinn elo e puer Saachen dran, wou ech elo géif soen, komm mer loossen dat sinn an d'nächst Kéier maacht Der dat da mat Zäiten, wann ech géif. Kéinte mer par conter just, pardon, eng Äntwert awer kréien, wat déi Requête ass vum 6. Februar, just wat dat fir eng ass? Jo, dat ass, well mer, wéi mer letzt Kéier do waren, hat mer hinnen och gesot, datt mer ebe schonn esou vill am Virlaf sinn an do gëtt et e Gesetz, dat heescht, wann de Ministère e Gebai klasséiert an e Propriétaire privé doduerch eng Moins-value oder e finanziellen Nodeel huet, da kann e beim Stat déi Sue froen. An elo huet dat Gesetz sech dohinner geännert, datt net nëmmen Privatleit dat kënne maachen, mee och ëffentlech, dat heescht och eng Gemeng. An do haten si eis drop opmierksam gemaach, mir sollten dach wann d'Schlift eng eng Demande maachen. Dat heescht, duerch Klassement hu mir jo Suen, déi mir investéiert hunn, sënn zum Deel verluer, sinn net net déi Investissementer, also déi Planung, déi mir gemaach hunn, sënn net ëmzesetzen. A mir kënnten, mir sollten déi Demande da maachen. Si giffen déi zwar refuséieren, nee, pardon, si, pardon, si giffen, si giffen dann déi Demande, de Kulturminister giff déi Demande weider un, un Finanzministère ginn an de Finanzministère giff dat an der éischter Phas refuséieren. Da solle mer dann op den Tribunal goen an den Tribunal giff soen, dat ass e Gesetz an Dir musst bezuelen. Dat heescht, dat ass, si hunn eis drop higewisen, mir sollen dat maachen an dat hu mer och gemaach, schrëftlech hu mer dat jo gemaach. Ech hu einfach gesot, hei, dat an dat hu mir elo investéiert, duerch d'Reklassement kënne mer dat maachen. Dat huet elo säi Wee, dat, dat dauert awer, mee do hu mer awer. Bedéngt, datt et dat Gesetz gëtt, hu mer eng Chance awer do en Deel Suen erëmzekréien. Voilà. Mir hunn hinnen och elo alleguer déi Rechnunge geschéckt. Mir haten hinnen alles gemailt. Do ass dann eng Réckmeldung komm, si hätten dat gären sous forme vu Pabeier. Do hu mir hinnen elo esou e Stapel Dossieren erausgedréckt, wou ech mech froen, ob se keng Imprimanten do hunn. Däerf ech just froen, wat dann elo den nächste Schrëtt ass? Dat heescht, Dir gitt elo mat deem Vott bei de Kulturministère. Dann huelen ech jo un, dass eng Aarbechtssëtzung mam Kulturministère dann awer organiséiert gëtt. Kann ech dann do, wann ech géif froen, dass dann awer de ganze Gemengerot mat dobäi ass? Well ech mengen, zefridde si mir mat deem Vott elo net. An wann s de sees, dass et kee Vote définitif ass, dann ass et jo nach net alles gestuerwen, fir dat mer eis asëtzen. Kann ee, wann ech géif, dann bei där Aarbechtssëtzung mam Kulturministère dann och dobäi sinn? Ech hat dat elo éischter als, als Bréif geduecht, ob mir géifen elo e Bréif maachen. Also erwaarts de da méi duerch eng Aarbechtssëtzung? Also ech weess, dass se am Kulturministère vun hirer Säit och un deem Projet schaffen. Ech hunn et virdru gesot an ech fannen, et wär immens iwwerhieflech, wa mer einfach soen, hei mir maachen elo eise Béier hei a sot eis, wéi vill Sue mer dofir kréien a Subsiden. A mir kéinte jo awer wéinstens eng Kéier nofroen, wat si sech kënnen dofir virstellen. An ech sinn, jo, natierlech, ech fannen, et misst eng Aarbechtssëtzung gemaach ginn, definitiv, onbedéngt. Da froe mer déi un. A wa mer dann Datum hunn, da kritt Der dee matgedeelt. Sou, da komme mer bei de Punkt 10, Service forestier. Dat ass d'Création de poste A vun engem Salarié à tâche manuelle. Dat ass a sech en zousätzleche Gäertner, dee gesitt, datt mer erëm ganz vill Planzen a ganz Iechternach gesat hunn. Dat kënnt jo och ganz gutt un, mee awer Dat bedeit och, bedeit och vill, vill Manpower. Mir wëllen och net zréckschrauwen an dofir ass d'Demande komm vun, vun deem Service, datt mer u sech nach en, en zousätzleche Gäertner brauchen. Carole. Jo, mir hu jo ee ganz aktive Service forestier an déi och eng ganz gutt Aarbecht maachen. Mee hei si mer nees bei Personalkäschten an zwéi Leit méi astellen ass awer trotzdem considerabel. A mir wëssen awer och, dass eise Service forestier eng relativ grouss Equipe ronderëm sech huet, wou och eng Rei Leit iwwer Aarbechtsinitiative finanzéiert sinn oder komplett finanzéiert sinn. An duerfir d'Fro, Sinn dat heite elo zwee ganz nei Posten, déi mer schafen, oder sinn dat elo Leit, déi ersat ginn, oder? Well Mee et ass eng Création de poste, also schafe mer nei Posten. Dat sinn zwee Leit méi. Wéi finanzéiere mer déi zwee Leit méi an eisem Budget ordinaire? Also déi dote Leit, déi sinn am Budget dra gewiescht. An deem Budget, dee mir gestëmmt hunn, sinn déi doten zwee Leit dran. Et ass net, datt mer do en zousätzleche Budget froen, mee am Budget, dee mir gestëmmt hunn fir dëst Joer, sinn déi doten zwee Leit virgesinn, déi mer awer elo net tel quel brauchen, well bis mir déi hunn, Mee am Budget waren déi Posten zu wéi vill Méint, wéi vill Méint has de virgesi Claude? Ech weess net méi genau. Op 6 Méint, voilà. Déi, dat packt mer souwisou net, mee awer déi sinn op jidde Fall budgetiséiert. Jo, mee du hues Recht, dass, dass, dass weider esou, dass ordinäre Budget, dat ass absolut, absolut richteg. Jo, et ass d'Fro, wëlle mer, wëlle mer an déi Richtung weiderfueren oder net? Jo. Vläicht nach eng zousätzlech Fro, Kann een net och bei esou Posten eventuell Synergië maache mat engem Naturpark respektiv mat deenen Aarbechtsinitiativen? Well mir mussen awer och op eis Finanzen oppassen. An, wéi gesot, och wa mer d'Resultater och vun där Aarbecht do gesinn, et ass jo iwwerhaapt keen, deen a Fro stellt, wéi gutt geschafft gëtt, mee et ass awer trotzdeem zwee Leit méi fir déi, déi am Personal dobäi sinn. Jo. Ech kann dat nëmme weiderginn. Dat ass eng Demande vun eisem, vun eisem Fierschter. Dat wollt se schonn d'letzt Joer hunn. Sot ech, hei, wa se net am Budget sinn, da, da kriss de déi Leit net. An dunn huet se dëst Joer, huet en mam Claude geschwat, fir datt se an de Budget setzen. An ech sot, okay, wa se am Budget sinn, da kënne mer se och stëmmen. Jo. Wéi een Audit? Ok, gutt. Ech hunn déi Remarque, déi ass richtig. Ech stellen dann deen ee Poste salarié à tâche manuelle, dat heescht de Gäertner, zum Vott. Wien ass domat d'accord? An dat war unanime. Dann komme mer bei de Punkt B, Création de postes de salariés à tâches manuelles qualifiées avec DAP menuisier. Dat ass einfach, mir hunn, dat hutt Der och gesinn, mir si jo amgaang relativ vill Miwwelen elo selwer ze maachen. Déi komme lues a lues. Dat brauch awer extrem laang. Dat ass Holz vun hei, dat ass mol dat. Mee et ass awer nach vill Beaarbechtung, wou mer och Holz vun hei hunn. Mir hunn d'Equipement, fir déi Miwwelen ze maachen. Awer do, et ass ee Schräiner, deen dat do mécht an deen ass och um seng Limitte kënnt. Dee mécht jo net nëmmen déi dote Saachen, mécht och e ganz Koup aner Saachen. Notamment eben och am Tourist Office huet e Saache, Miwwele gemaach, mee och um Camping oder Spillplazen. An dofir ass déi Demande och komm fir en zweete Schräiner. Mä wéi gesot, mat der Remarque, déi d'Carole richteg gemaach huet, dat ass, dat sinn natierlech, Personal ass Personal, jo. Géif ech deen zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass dann och unanime. Da komme mer bei de Punkt 11, Décision sur l'exercice d'un droit de préemption sur une parcelle inscrite au cadastre. Ok, brauch ech net ze soen. Dir wësst, et ass ëmmer, wann eppes, en Terrain verkaf gëtt oder e Gebai, da kréie mir ëmmer gefrot, ob mir als Gemeng net wëllen A mir proposéieren hei, eis op eisen Droit de préemption ze verzichten. Dat maache mer normalerweis, well wa mer, wa mer den Droit de préemption spille loossen, da muss mer jo och en direkten Intérêt hunn, e Projet drop hunn. Dat hu mer net. Wa keng Fro ass, wien ass domat d'accord, fir drop ze verzichten? Dat ass unanime vun deenen, déi heibanne sinn. Dat ass net vun de Banneschte matkritt. Do sinn zwee Leit, déi fort sinn. Da komme mer bei Approbation d'un morcellement de terrain situé Montéma-Trosten. Hab ech net gesinn am Dossier. Do ass eng Parzell, déi anescht gedeelt gëtt, wou déi zwee Proprietären sech do eens waren, wat sech dann eben besser mécht. Wa keng Froe sinn, géif ech dee Morcellement zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Och dat ass unanime. Ouni déi zwee. Da komme mer bei de Punkt 13, Approbation de modification de règlement de circulation. Dat eent ass Rue Isidore Comes, dat ass déi nei Strooss, déi elo, oder net déi nei Strooss, déi elo awer e bëssen ëmverluecht ginn ass. An déi muss natierlech an de Règlement de circulation erakommen. Dat ass éischtens emol, datt dat éischtens eng Zone piétonne ass an zweetens awer och nach en Accès fir Riverains. An dat ass nach en drëtte Punkt, Dir hutt et gesinn, dat ass nach, jo, Réglementation d'une traversée autorisée dans dans les deux sens, définition des horaires pour accès aux livraisons. Ne, dat sinn déi dräi Punkten. An dann hu mer dat an an eisem Règlement de circulation. Da muss dat ëmmer bei den eenzelen Dénger muss dobäi kommen, déi an déi Strooss do an do an do dobäi. Jo, Carole. Aus dem Dossier geet ervir, datt et puer Variante gouf, well Et gëtt vun der Variant 3 rieds. Wat waren, also als éischt d'Fro, wat waren déi aner Varianten? Du hues mech um lénke Fouss erwëscht, ech weess se net méi. Well, also hei gëtt jo elo proposéiert am Fong heirauser eng Zone piétonne ze maachen. Dat ass awer elo par rapport zu dem Wunnquartier, deen hannendrun ass, e bësse problematesch, well, okay, et ass, d'Résidenten si fräi fir ran a raus ze fueren, mee do fueren dann och Camionen hin, fir déi Haiser ze beliwweren, zum Beispill deen Eck do nach vill mat Masutt, oder och Leit, déi dohinner schaffe kommen, eng Entreprise, dann kënnen déi am Fong nëmmen zu bestëmmten Auerzäiten och dohinner kommen. D'Fro ass nämlech, firwat eng Zone piétonne an net weider en Anlieger frei, also dass keen am Fong dohin däerf fueren, ausser d'Residenten, well eng Zone piétonne ass vill méi aschränkend wéi eng Anlieger, also wéi en wéi e Schëld, wat seet, datt nëmmen d'Riverainen däerfen dohinner fueren. Dat versti mer net richteg. Dat ass net ganz richteg. Et gëtt kee Schëld, wat just fir Riverainen. Et gëtt en, gëtt en, dat ronnt Schëld mat, wéi heescht elo, dat ass, Jo, mä eben, an do hält kee sech drun. Do, do ass där, där Stroossen hu mer e ganze Koup an Iechternach, wou am Prinzip just fir Riverainen ass, mä do ass, ass permanent fiert een derduerch an da kommt, da frees de, jo, ech gi bei deem besuchen hei an do. Eng Zone piétonne an berouegt dat vill méi. A mir wollten eben do bewosst net nach zousätzleche Verkéier hindrainéieren. Dofir ass d'Zone piétonne ass wesentlech besser. An ech mengen, et ginn och aner Leit, déi wéi gesot, an der Zone piétonne wunnen an déi musse beliwwert ginn, respektiv déi musse Masutt kréien, dat fonctionnéiert jo och do. Also dat hei ass wierklech en zousätzleche Schutz fir d'Riverainen, ne? Well duerch eng Zone piétonne fiers net einfach esou duerch, mee duerch eng allgemeines Fahrverbot, esou heescht et, allgemeines Fahrverbot, do kanns de relativ liicht derduerch fueren an et ass schwéier fir fir do een ze protokolléieren. Dat hëlleft der net vill. An dann hu mer herno do e Schleichwee wou relativ vill Trafic ass, wat net gënschteg ass fir déi dote Plaz. Duerfir hu mer gemengt, et wär sënnvoll fir do eng Zone piétonne ze definéieren, well en plus et läit riets a lénks un der Zone piétonne. Also ech mengen, mir schwätzen hei vun enger neier Strooss, déi et virdrun net an deem Sënn ginn huet a wou ech net gesinn, wat fir eng Leit do vun hanne géifen ugeliwwert ginn, déi net scho bis elo vu vir ugeliwwert gi sinn zum Beispill. Ech mengen, den Accès iwwer d'Rue des Chemins de Fer ass ëmmer nach méiglech bis bei déi Haiser do. Dat hei ass elo wierklech just dat Stéck Strooss, wat laanscht déi nei Schoul geet. An ech mengen, dat ass eng Strooss, déi et virdrun an deem Sënn net ginn huet. An duerfir mengen ech, ass déi Léisung fir als Foussgängerzon, wou s de da wierklech den Accès kanns zäitlech reglementéieren, mengen ech schonn déi besser Léisung, wéi elo einfach e Sauf riverain ze maachen, allgemeines Fahrverbot, well ech mengen, da kriss de effektiv méi Duerchgangsverkéier, deen s de esou net an de Grëff kriss, ausser du kontrolléiers all Kéiers, well hei en plus als Zone piétonne kënns de nach eventuell Borne setzen. Voilà. Also viru Borne géif ech awer elo bëssen trotzdem warnen, well do Leit wunnen a well do och d'Pompjeeë mussen hikommen. An d'Pompjeeë kënnen nëmmen, du hues gesot, et gëtt jo och en Accès vun där aner Säit, jo, mee deen Accès ass mini kleng vum Vulpert uewen erof. Dat heescht, do kënnt kee grousse Camion duerch an dofir muss deen Accès do opbleiwen an op kee Fall polleren. Dat wär geféierlech. Also Ech kann net richteg novollzéien. Am Fong probéiere mer elo duerch en, duerch en, duerch eng Zone piétonne probéiere mer dat, wat net mat dem, mat dem Schëld, dass een net, mat dem Verbuetsschëld, dass een net däerf erafueren, ze léisen. Bon, ok. Ech weess net, ob eng Zone piétonne geduecht ass, fir deen anere Problem ze léisen. Et hätt ee vläicht och kéinten do e Shared Space maachen, dass, dass, dass ee seet, wann een dohinner fiert, da lues. Mee ech sinn éischter fir en allgemeines Fahrverbot, wou dann d'Leit, déi do wunnen, awer kënnen dohinner fueren. Jo, ech loossen awer elo d'Propos, dat ass d'Propos vum Service technique, déi mer esou kritt hunn, an mir hunn dat, mir hunn dat duerchdiskutéiert. Ech géif dat awer, déi awer trotzdem zum Vott stellen. Déi hunn sech och Gedanke gemaach da derzou. Gutt, wien ass mat der Ännerung vun der Rue Isidore Comes averstanen? Wien, wien ass dergéint? A wien enthält sech? Dat sinn dann zwou Enthalungen. Da komme mer an de Punkt 13 b, Rue Kalebierg. Dee war an double sens befuerbar. Do hu mer Reklamatioun kritt vu Leit, well do relativ vill Autoe parken an eigentlech guer keng Plaz ass fir an double sens. An do war d'Propos, fir deen an sens unique ze maachen. Also deen Dénge wou wou schmuel ass an uewe wou erëm breet ass, do ass en en double sens. An do ass eng schéin schéin Méiglechkeet wou s de deen anere Wee erëm kanns erausfueren. Jo. Wann do keng Froe sinn, da géif ech dat zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Merci, ass unanime. Da komme mer bei de Punkt C. Dat ass dräi Stroossen, déi mer Bäihuelen, dat sinn 3 Stroossen an dem neie Lotissement Och der Gäert. Mir hunn eis do och op Recommandatioun vun der grénger Fraktioun Gedanke gemaach, fir Dammen ze, Dammennimm ze sichen, déi Dammen, déi och eppes mat Iechternach ze dinn hunn, awer och e bekannten Iechternacher Artist, de François Gillen, déi aner Strooss ass d'Helene Palgen an nach eng Strooss Madeleine Weis-Bauler. An domat hätten och eben dann den Nord der Gäert alleguerten déi Stroosse lo en Numm. Ah, dat ass Mëttel, pardon, hoppla, dat ass Mëttelkrunn, jo, sorry, sorry, dat ass den, den, de Projet uewe Mëttelkrunn, falsch, hunn do falscht Lotissement gekuckt, jo. Jo. Kanns just eng Kéier erklären, déi Dammen, ech mengen et ass eng Madame déi och deport, also ech war eng Kéier nokucken, kanns de eng Kéier erklären ween déi Damme sinn? Dat heescht ech war eng Kéier kucken, et ass eng Madame déi och deportéiert ginn ass, ass dat richteg? Dat ass d'Madeleine Weis-Bauler. An d'Helene Palge mengen ech war Proff, Franséischproff hei zu Iechternach an och iergendwéi do, awer ech weess dat elo net méi. Ok, dat war just. Ech hat, ech hat dat extra, ech hat nogefrot bei Historiker, déi hu mir dat recherchéiert an ech hat et och eng Kéier, mee ech hunn elo effektiv net bei Hand leien. Jo. Hu mer se scho gestëmmt? Nee. Da giff ech déi 3 Nimm zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Dat ass unanime. Da komme mer Règlement de taxes, adaptation des prix du repas sur roues. Dat kënnt regelméisseg eran a mir ginn déi ëmmer direkt weider. Dat heescht, mir kréien déi jo ugeliwwert an do ass deen een Tarif vun 12 Euro 31 op 12 Euro 62 eropgaangen an deen aneren Tarif vu 5 Euro 54 op 5 Euro 68. Dat ass net vill, mee dat ass ëmmer, mir ginn dat ëmmer tel quel weider. Sinn der mat där Augmentatioun d'accord? Wien ass mat d'accord? Ass unanime. Merci. Dann, Pop-up Store an der Haler Gaass hu mer jo schonn elo e puer Méint e Geschäftslokal gelount. An do war jo och d'Propos komm fir Pop-up Store. Mir hunn do och gesicht a mir hunn elo eng Persoun fonnt, dat ass och glécklech oder glécklecherweis eben duerch Zoufall och nach eng Iechternacher Damm, déi déi elo d'Madame Rairuneta, déi elo, wat ass fir, fir zwee Méint, mengen ech, jo, vum éischte fënneften un, vum éischte Mee un, fir zwee Méint dat géif iwwerhuelen, wat et méiglech ass ze verlängeren oder net, da gesi mer dat. Mee da ass op d'mannst mol dann Liewen an deem Geschäft, jo. Ass dat eng Madamm, déi schonn e Geschäft zu Iechternach hat oder déi just zu Iechternach wunnt? Souwäit ech weess, wunnt déi just hei. Ech mengen net, datt déi e Geschäft hat. Déi mécht, mengen ech, souwäit ech dat matkritt hunn. Well aus den Dokumenter hate mer d'Impressioun, et wär schonn e Geschäft. Bon, ech war elo net kucken, mee. Also do steet, an den Dokumenter steet, Verfügen Sie derzeit über ein Geschäft? Ja. Wenn ja, welches? An e Geschäft schonn an der Rue André Duscher. Dat heescht, effektiv stellt sech d'Fro, ob se elo do d'Geschäft zoumécht, fir erof an déi ze goen. Net, datt mer elo op där enger Säit befëlle fir op där aner Säit dee Moment dann déi Méint zou ze hunn. Sorry, dat do weess ech net. An ech weess och net, wéi Geschäft wär dat da gewiescht. Se schreift, Mystic Mantra ass dat, dat heescht mat Silver Semi-Precious Stone Mee wou, Jewelry. wéi, wéi en Lokal wier dat dann? Mee 20 C, rue André Duscher. Also ech hu mech elo net ëm den Dossier gekëmmert, dat ass d'Marina, wat den Dossier do suivéiert huet. Et wär awer komesch, wann s de Nee, dat dann mécht de jo kee Sënn. Leerstand, fir Dann dann hues, an sech anescht nee. Leerstand ze kreéieren an datt Nee, mer do en an der deiere Dusch. Loyer bezuelen, fir datt d'Madamm manner Loyer, also. An der Duuschterstrooss ass dach näischt esou. Nee, dat do war en anert Geschäft. Dat do war e Geschäft fir, fir, fir Kanner. Jo, da, an déi sinn, nee, dat, dat ass net, déi sinn op Berbuerg, ganz genau. Dat ass net, dat ass net déi do Madamm. Also op alle Fall huet si et ugi selwer an hirer Form, datt se e Buttek hätt an dee wär op 20 C. Nee, sécher net. Dat ass net dat doen, ne? Nee, si giff, souwäit ech weess, Bijouen verkafen. An do war, do war e Geschäft, do war e Geschäft fir, fir, fir Kanner, Kannersaachen an, an déi sinn op Berlebuerg erëm zeréckgaangen, jo. Keng Ahnung, wat se do ausgefëllt huet, mee dat ass, déi huet kee Geschäft gehat. Mécht kee Sënn. Ok, da géife mer dat zum Vott stellen fir zwéi Méint. Wien ass mat d'accord? Unanime, merci. Dann, Approbation d'une vente d'un véhicule multi-usage accidenté, dat kënnt ech erënneren, dat ass eisen, eisen Netzwon, deen am Park gekippt war a wierklech net méi, net méi reparabel war. An do kréie mer awer nach 17.555 Euro derfir erëm. Et sinn nach verschidde Saachen ze gebrauchen, mee als Netzwon tel quel ass en net méi ze gebrauchen. An voilà, da géife mer deen, déi Approbation de vente zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Merci, ass unanime, merci. Dann Cimetière communal, do ass eng ganz Koup Approbation de contrats de concession. Do sinn einfach Konzessiounen, déi ofgelaf waren a wou mer elo, Ech mengen, et war eng vun eise Schwammeeschteschen, déi déi e bëssen hei ausgehollef hat an e bëssen an den Dossier gekuckt huet. An do waren Konzessiounen, déi ofgelaf sinn a wou mer dann déi systematesch ugeschriwwen hunn a wou dann déi Konzessiounen a sech verlängert gi sinn. Déi sinn nach net alleguerten, mee mir wäerten do nach weiderfueren, datt mer lues a lues da mat de Konzessiounen do erëm à jour kommen. Voilà, Dir hutt se gesinn. Et ass näischt extra, et sinn einfach Konzessiounen, Grafkonzessiounen, déi do sinn, déi einfach elo erëm eng Kéier op 15 Joer, mengen ech, verlängert gi sinn. Voilà. Sidd Der mat deene Kontrakter averstanen? Wien ass mat averstanen? Ass unanime. Merci. Dann Budget. Punkt 18 a, Création d'un nouveau article budgétaire pour la recette extraordinaire pour la vente de terrains dans le cadre de la régulation de la voirie. Do ass eis opgefall, datt mer am Budget net genuch Suen hunn. Do hu mer e ganze Koup Plaze wou mer, wou mer den Trottoiren, wat, wat den eis, eis also oder, oder aner Leit fir an, fir dat ze regulariséieren, do hu mer dann eng, eng Recette, hein Claude, vun 10.000 Euro zousätzlech muss mer virgesinn, well mer do wahrscheinlech méi, méi Suen derfir kréien. Voilà. Wa keng Fro, Fro ass, dann géif ech dat zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord mat där zousätzlecher Recette? Merci. An da komme mer bei de Punkt C. Jo, dat ass dat, dat, dat ass a sech de Corollaire zum Punkt 16. Do muss mer also, wa mer dee verkafen, deen, deen Netzwon oder deen, deen, déi Empart vun deem Netzwon, da musse mer natierlech och en Artikel, eng Recette vu 17.500 virgesinn, well dat hat mer jo elo net virgesinn. Dofir géif ech déi zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann Informatiounen. Ben, has du nach eppes? Nee, awer net. Da komme mer bei de, zu de Froen. Ech mengen, déi Gréng waren déi éischt. Jo, merci fir d'Wuert. E laange Gemengerot. Mir hunn awer e puer Froen. Probéieren et kuerz ze maachen. Mir haten am Huis clos virdrun kuerz schonn iwwer déi éischt Fro geschwat, wou mer et eigentlech den Audit genannt haten, wou s de eis gesot huet, dass et eigentlech keen Audit ass, mä eng Reorganisatioun, wou mer eis Hëllef geholl hunn an Workshoppe gemaach hunn. Dat heescht, dozou Just wéi virdrun dann, wann ech géif ausgemaach am am Huis clos, dass de Gemengerot au courant gehal gëtt, well et interesséiert eis natierlech, wéi dat gutt Zesummeschaffe vun de Gemengebeamte läit eis natierlech um Häerz, fir dass eis Gemeng richteg ka funktionéieren. Déi zweet Fro. Ass natierlech e bëssen aus der Aktualitéit eraus, ouni elo wëlle Polemik ze maachen, mee mir stellen eis awer d'Fro, doduerjer datt mer och elo e Bréif matgedeelt kritt hunn vun enger Convocation d'urgence, wou ech huelen un, datt de, oder ech huelen net un, mee et konnt ee liesen, datt de Büro nei soll vum SIGI forméiert ginn. Do kommt Der den Dënschden zesummen an do Just d'Fro, Bleift, bleifs du als Buergermeeschter, och wann s de elo als President demissionéiert hues, de Vertrieder fir d'Gemeng Iechternach? An kann een als Gemengeconseiller eng Kéier déi 3 Audite kréien? Jo, also ech hunn, wann s de am engem Comité vun, nee, pardon, wann s de an engem Syndikat am Büro bass, respektiv Fir an de Büro ze kommen, muss fir d'éischt an de Comité gewielt ginn. An de Comité, dee wielt ënnert sech dann de Büro. Dat ass d'selwecht wéi de Gemengerot, de Schäfferot. Wann s de als Büro demissionéiers, da gëss de automatesch erëm an de Comité zeréck. Et ass elo net, ech, also ech si elo net, bin net méi am Büro, well ech als President demissionéiert hunn. Duerfir sinn ech elo nach am Comité. Ech denken net, datt et sënnvoll ass, fir ee Mount elo nach eng Kéier en anere Vertrieder ze schécken. Dat heescht, de, mam eeleften Juni sinn alleguerten d'Comitésleit dechargéiert, genau wéi d'Gemengerotsmemberen dechargéiert sënn. De Büro bleift en place fir fir d'lafend Geschäft bis bis en neie bis en neie Büro do ass. Dofir mengen ech ass et net wierklech sënnvoll, ech weess och net ob iwwerhaapt nach nach ee Comité ass virum virum virun virun de Wahlen. Dat heescht dee, pardon, dee Büro deen den Dënschden elo dann dee Moment, Comité. de Comité deen da forméiert gëtt, dee gëtt souwisou no de Wahlen och dann erëm frësch. Absolut. Absolut. Okay, gutt. Et ass och net, dass de ganze Büro forméiert gëtt. Et ass just, datt si, datt ee Pers-, nach eng, een zousätzleche Member, dat heescht mäi Vizepresident, deen och demissionéiert huet am letzte Comité, an duerfir gëtt just deen ersat. Et ass eng Persoun, déi am, am Büro ersat gëtt. An ech si schonn de letzte Comité ersat ginn. Do ass deen neie President, de Philippe Meyers, erakomm. Dat ass just dat. Mee dat ass nëmmen, wéi gesot, déi bleiwen och nëmme bis No den no de Gemengewalen, no de Gemengewale ginn all Gemengeréit souwisou an d'Schäfferéit nei forméiert an dann dann decidéiere jo déi eenzel Gemengen, ween hire Représentant a wéi engem Syndikat ass. An da setzt sech eréischt d'Comité vun den Syndikater zesummen an dat si ganz neier an da an da gëtt och e komplett neie Büro gewielt. Dat ass an alle Syndikater esou. Wat elo d'Auditen ubelaangt, kann ech Iech déi leider net ginn, well de. Büro huet decidéiert, déi Audite bei de Parquet ze ginn. An esoulaang de Parquet net seng Aarbecht ofgeschloss huet, kann een natierlech näischt, näischt erausginn. Ok, dann déi drëtt Fro si Froen zum Campus Gare. Am ee vun de leschte Gemengeréit si mer informéiert ginn, datt Der eng Etüd an Optrag ginn hutt, fir ze definéieren, ob d'Wittrichschoul misst ofgerappt ginn, wéinst de Suitte vum Héichwaasser. Bon, dat ass eis deemools scho komesch virkomm, well fir eis, wann d'Héich, wann d'Wittrichschoul muss ofgerappt ginn, da freet ee sech, ob hallef Iechternach muss ofgerappt ginn. Mee kënnt Der eis soen, wat dobäi erauskomm ass? An dann ass nach zu Weideren eis zu Ouere komm, dass iwwerhaapt schonn eng Ufro beim Kulturministère eragaangen ass mat engem Avant-projet, deen de Gemengerot net gesinn huet, fir dat nëmmen 8 Joert aalt Gebai ofzerappen. Dofir stellen eis d'folgend Froen, an déi éischt, op déi s de vläicht direkt kanns äntwerten, dat ass, firwat partout déi Witrich-Schoul soll ofgerappt ginn. Also déi aner, déi, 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 déi découléieren aus där Fro, ne? Gutt. Éischtens hu mir keng Etüd an Optrag ginn. An zweetens hu mir och keen Avant-projet ausgeschafft, deen de Gemengerot net gesinn huet. Dat ass alles net richteg. Ech menge mir hunn eis just grondsätzlech Gedanke mat, mat deenen, mat, mat, mir hunn e Masterplang Gare, wou, wou d'Koordinatioun vu Schröder Associés gemaach gëtt a mir hunn Architekt, en Architektebüro op der neier Schoul, déi elo fäerdeg gëtt, WW Plus Schoul, a mir hunn en Architekt op der neier Sports a Schwämmhal drop sëtzen an hunn och net méi spéit wéi haut de Moien nach eng kleng Reunioun do, do gehat an do hu mir, oder déi, déi eenzel Büroen hu sech Gedanke gemaach, insgesamt Gedanke gemaach an och nom Héichwaasser Gedanke gemaach a verschidde Saachen einfach mol eng Kéier op den Dësch bruecht an do effektiv opgrond vun deenen Iwwerleeungen, nach eng Kéier, keng Etüd an och keen Avant-projet, hu mir awer mol eng Kéier, mir haten awer och eng Kéier e Vertrieder vun, vum INPA hei, Den an hunn him dat eng Kéier virgestallt an hu mer dunn eng Kéier, hate mer e Bréif gemaach un d'Kulturministesch fir eng eng Entrevue ze kréien, fir eng Kéier ze kucke mat hinne wat wat do geet, firwat. Mä well mer do am am direkte Voisinage vun der Orangerie sënn an dat ass e Monument national classé an alles an all Terrain deen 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 un e Monument national classé grenzt, muss eng Autorisatioun vun der Kulturministesch hunn. Do hu mer zwar elo e Bréif kritt vun der Madame Kulturministesch, a wou mer de Moien awer gesot hunn, mir géifen awer nach eng Kéier froe fir eng Entrevue ze kréien. Also mir kruten einfach eng Äntwert, déi net eis net passt, respektiv wou mer net wierklech weiderkommen. An dofir relancéiere mer dat nach eng Kéier elo dës Woch, fir datt mer an eng Entrevue kommen, fir kënnen eng Kéier iwwert den Dossier ze schwätzen, iwwert déi ganz, déi ganz nächst Schrëtt, wat mer, wat mer do maachen. Dat heescht, du hues mer nach ëmmer net geäntwert, firwat dass d'Witrisschoul an deenen neien Iwwerleeunge soll ofgerappt ginn. Dat heescht, well se stéiert an engem Remaniement vun, vun deem Masterplang Gare. Nee, dat ass net richteg. An et ass och net decidéiert, datt déi ofgerappt gëtt. Mir hunn e ganze Koup Iwwerleeunge gemaach an déi wollte mer fir d'éischt mam Kulturministesch schwätzen, do mol kucken, wat mer, wat geet. An da kënne mer eréischt soen, et ass nach guer näischt decidéiert. Dat ass net richteg dat. Ok. Mee wann een elo op dee Wee géif goen, dat heescht, do si jo awer scho Planungskäschten, déi ugefall sinn, also de Plang, dee stung jo fir déi Sportshal, Dat heescht, da wären déi Planungskäschten dann awer, dat heescht, et gëtt nei ugefaangen ze iwwerleeën. Also ech verstinn net, firwat dass elo. Dann hues de eppes vergiess, dat ass dat Joerdausend-Héichwaasser hues de wahrscheinlech vergiess. A mir hunn déi selwecht Iwwerleeunge gemaach, wéi Rouspert-Mompech se gemaach huet. A well dat sinn déi zwou Gemengen, déi am stäerkste betraff gi sinn. Rouspert-Mompech, wou och Schréider Associés notamment eben och déi ganz Gestioun mécht, dat heescht zu Zu Bur hunn e Schoulkomplex an eng Sportshal, wat och nach net esou nei ass a wat och, wéi gesot, ganz massiv vun den Héichwaasser betraff gi sinn an hunn sech dunn och laang Gedanke gemaach, fir dat erëm alles a Plaz ze setzen. A wéi se du fäerdeg waren an d'Käschte gesinn hunn, an dunn, dunn si se, si se an den Intérieur getrëppelt, hunn gesot, hei esou an esou. An den Intérieur huet gesot, dat ass net nohalteg, wa mer, wa mer, wa mer eppes, wat riskéiert nach eng Kéier mat vill Geld an, an d'Rei ze setzen, dann riskéiert beim nächste Joerdausendhéichwaasser, weess ech net, wéi schnell dat erëm kënnt, erëm eng Kéier ass, dann ass dat net nohalteg. An do hunn, si si op dee Wee gaang, fir, fir komplett nei ze plangen, an zwar esou ze plangen, datt se net méi Héichwaasser kënne kréien. An dunn huet, an där, déi Iwwerleeung huet du Schréder matbruecht bei eis hei, an du ware mir notamment och als Schäfferot bei, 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 bei den Ministère de la, de l'Intérieur gaangen, hunn mer gesot, hei, dat ass déi Problematik, wéi gesitt Dir dat? Well dat do, dat do kascht enorm vill méi, also egal wéi kascht et. Also D'Héichwaasserschied kaschten immens vill Suen, mee wa mer dat an d'Rei setzen a mir riskéieren, datt mer dat nach eng Kéier maachen, wéi gesitt Dir dat? An du sot, déi Iwwerleeunge si ganz richtig, mee da kucke mer emol. An duerfir versiche mer elo an all, an all Richtungen ze iwwerleeën an da muss ee kucken, wat, wat do erauskënnt. Dat ass, dat ass den Hannergedanken. Also et ass net, datt dat einfach aus heiterem Himmel kënnt oder well iergendwéi, mee dat ass, dat Héichwaasser huet eis richtig, richtig gerëselt an do sinn e ganze Koup Saachen, wou ee seet, Ass dat do elo nach gutt? Ech mengen en plus den APS, Sportshal a Schwämm, esou wéi mir en hei gestëmmt hunn, kréie mer och elo schonn net méi esou geneemegt, well mer einfach einfach mussen méi héich goen. Well also d'Schoul, och och eis WWW-Plus-Schoul, déi ass nach zum HQ 100, mee mir mussen elo zum HQ 1000 musse mer plangen. Dat heescht, mir mussen eng Kéier en hallwe Meter an d'Lut goen. Dat ass elo, dat ass eng minimal Dénge, mee da bleift d'Problematik awer vun, vun der, vun der Vitryschoul, well, well déi, déi ass jo, déi muss jo nach, déi misst jo nach ausgebaut ginn. Mir, mir wëlle jo e Campus hunn, zweemol 300 Schüler, WW-Plus-Schoul 300 Schüler an, an Vitryschoul 300 Schüler. Dat heescht, do muss och, also no éischt emol muss, muss do renovéiert ginn, also erëm a Stand gesat ginn. Dofir hu mer jo zum, aus dem Rez-de-chaussée emol alleguerten déi Kanner erausgeholl. An zweetens muss se ausgebaut ginn, datt mer op déi, op déi, op déi 300 Kanner kommen. An do, an do muss een dann eng Kéier kucken, wann déi d'Käschten an de Planungskäschten, an do, do si mer op en Dénge komm, wou gesot hunn, elo muss mer eng Kéier iwwerleeën, wat Sënn mécht. Ass nach, wéi gesot, net ofgeschloss, ass nach net mat jiddwerengem geschwat an dofir konnte mer nach net an de Gemengerot kommen, well mer nach net wëssen, wou, wou geet d'Richtung hin. Mee dat ass, dat sinn d'Iwwerleeungen an dat ass den, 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 d'Ursaach, firwat déi Iwwerleeunge kommen oder komm sinn. Ok, also ech versti wat s de sees, mee op där anerer Säit soen ech mer awer, dann ass jo eng Sportshal vum Lycée, déi ass jo dann och schonn net méi gutt, du mir hunn eng ganz Abtei, also jiddweree sanéiert a mir ginn dann en 20 Joer aalt Gebai ofrappen, wat menger Meenung, also ech weess et net, ech si jo elo net an de Chifferen do dran, wann Der eis dat eng Kéier kënnt presentéieren, mee ech ka mer net virstellen, datt dat méi bëlleg gëtt, do ganz nei ze plangen. Enfin, soit, mee et wär vläicht gutt, wann een dann eng Kéier awer déi Chifferen oder déi Iwwerleeungen dann och eng Kéier aneschtes gewuer gëtt wéi dobaussen an der Strooss, well se dann eng Kéier erzielt gi, also Ech weess net, op wien dobaussen an der verschidden. Strooss dat dote verzielt. Ech weess och net, wou Dir Är Informatiounen hierkritt. Mee nach eng Kéier, mir, mir komme ganz sécher hei an de Gemengerot, mee mir mussen awer, mussen awer Fakten hunn. Mir mussen awer eng, well, well wa mer, wa mer mat, mat Saache kommen, da kréie mer de Reproche gemaach, Hutt Der dann do an do schonn nogefrot? Elo versiche mer do an do iwwerall nozefroen an da kréie mer de Reproche gemaach, Firwat wësse mir als Gemengerot nach näischt? Also iergendwéi, wéi mer eis och uleeën, maache mer et iergendwéi schlecht, ne? Mir waarden dann op Informatiounen. Ass da elo deen, also dat, déi nei Sportshal mat der Schwämm, wär déi ze déif geplangt? Hunn ech dat elo richteg verstanen? Misst Jo, déi ëmgeännert kloer, ginn? jo, déi ass Déi, déi esou. eréischt gebaut gëtt elo? Jo, gëtt eréischt, déi an der Planung ass. Duerfir gëtt gesot, hei, mir, mir kréien dat elo net méi geneemegt. Virum Héichwaasser hate mer et geneemegt kritt, nom Héichwaasser kréie mer et esou net méi geneemegt, ganz genau. Mee du hues, du hues Recht, kuck d'Fotoen eng Kéier vum Héichwaasser, d'Sportshal vum Lycée, dat war eng Schwämm. Déi war total, do war total am Waasser dran. Natierlech géif dat haut net méi, mee déi war awer am Bau, dat kanns de awer dann net méi stoppen. Dat ass de Problem. Si hunn awer dunn och nach Héichwaasser, zusätzlechen Héichwaasserschutz gemaach, mee letztendlech ass déi och net héichwaasserdicht, kloer. Mee dat heescht awer net, dat heescht awer net, wann, du gees net all déi Gebaier, déi do sinn, ofrappen, mee de, mee wann s de awer elo nei investéiers, gees awer net investéieren an den Héichwaasser. Dat kriss de en plus net geneemegt. An do ass och net en bon point de famille mat öffentleche Gelder. Mir sinn och net glécklech dodriwwer. Mir hätten och léiwer gehat, mir hätten d'Héichwaasser net gehat. Also dat géif eis ganz vill Kappzerbrieches erspueren. Dann nach ganz kuerz eng Fro zum, och zum Héichwaasser, an zwar zu den Héichwaasser, also zum Spendekonto. De Sozialschäffen hat eis d'lescht Kéier gesot, dass d'Suen all verdeelt ginn an. Mir wëssen awer verschidde Saachen net an d'Bierger froen äis souguer déi Betraffen, déi dra waren an no näischt kritt hunn, genau wéi déi Leit, déi gespent hunn, déi wären interesséiert, ween, also wéi waren déi Kritären a firwat hunn déi eng oder déi aner dann näischt kritt. Kann een déi Kritäre gewuer ginn? Jo, natierlech. Also de Formulaire, also mir haten fir Privatleit a fir Betriber zwee separat Formulairen, wou genau drop stoung, wéi eng Kritären dat waren. Dat heescht, wann s de, wann s de eng Demande gemaach hues, hues de gesinn, wéi eng Kritären a Fro komm sinn a wéi eng Kritären net a Fro komm sinn. Dat heescht, ech soen einfach, Luxusobjete sinn net consideréiert ginn, fir, fir elo no deene Spenden hei ze kréien. Dat heescht, an dat hunn ech net esou alleng decidéiert, et war e Comité zesummekomm vun der Gemeng Iechternach an och Rouspert-Mompech, well dat déi meescht betraffe Gemenge waren. Dat heescht, mir hunn eis zesummegesat an gemeinsam e Comité gesat. Dat heescht, et waren zwou Formulairen an och zwee Ministèren, déi hei en fin de compte och do mat dra sinn, déi eis ëmmer do mat ënnerstëtzt hunn. Dat heescht, wa mer Demandë erakomm sinn, dann hu se misse bei de Ministère de la Famille oder bei de Ministère des Classes moyennes ufroen an an dann an och bei bei d'Assurancen. Dann hunn hu mer de Rescht oder de Montant restant geholl an den an d'Defin an en e Prozentsaz geholl, deen dee sou gerecht wéi méiglech gerechent ginn ass. An dat heescht, mir hunn, an an dat deet mer leed, also dat do do gëtt et e Rapport, dee krut Dir awer nach net geschéckt, dat ass dat ass wouer. Mir haten eng Pressekonferenz gemaach, mee do do hat Dir als Gemengerot net de Rapport krut. Ech hat ech hat mam Claude geschwat, Dir kritt deen dote Rapport final, mee och déi 14 Rapporten, wou 4 also wou de Comité sech 14 mol getraff hunn, huet huet zum Schluss ëmmer e Rapport entstanen zu enger Excelstabell, déi déi mir hunn, awer och Rouspert Mompech huet. Do sinn immens vill perséinlech Donnéeën. Ech géif Iech invitéieren, also wann wann Dir wierklech den Detail dovunner wëllt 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 hunn, dass Der zu all Moment mat eiser Beamtin a Kontakt kommt, fir deen Dokument ze consultéieren. Do si ganz vill perséinlech Donnéeën, déi mer net einfach esou kënnen kënnen erausginn. Awer Dir kënnt et ganz gär consultéiert ginn. Mir hunn awer Rapporten, wéi mer déi eenzel Décisioune geholl hunn. Ech erkläre just, fir do méi am Detail ze goen. Dat heescht, mir haten am ganze grousse Ganzen hate mir 526.000 Euro zesumme krut. Do hate 762 Spenderen, déi dann do gespent hunn. A bei de Privatpersoune waren dat 91 Dossieren. Vun deenen 91 Dossieren hunn der 44 e positiven Accord krut an 47 en negativen Avis krut. Firwat se en negativen Avis kruten? Well 20 dovunner incomplet waren, also net recevabel, nodeems mer awer trotzdem dräi, dräimol rappléiert hunn, hei wann ech glift, Dir hutt, Dir hutt en Dossier eraginn, deen net komplett war, wann ech glift, schéckt eis déi Saach eran. Do hate mer wierklech probéiert am Kontakt mam Bierger ze sinn. Dann 20 aner Optreeg, do hat de Ministère oder d'Versécherung oder déi béid Partner schonn d'Totalitéit vun de Montanten scho bezuelt. Dat heescht, do hat se nach méi gefrot, dat konnte mer net maachen. A 5 Optreeg, wou dann Saache gefrot gi sinn, déi mer dann als Critère d'exclusion gesinn hätten. Dat heescht, ech sinn net, eng Roulotte oder Objet de luxe, an déi Saachen hu mer net consideréiert. Deen nämmlechte Modus hate mer och fir d'Betriber. Bei de Betriber waren ongeféier 16 Stéck, also nee, ongeféier net, et waren der 16 Stéck, an 8 kruten e positiven Accord an 8 net. Do waren der 4, déi net komplett waren. Do hate mer och Rappellen geschéckt, mee et krute mer net also eng Äntwert. An 3 vun deenen 8 ware scho komplett. Also do haten d'Assurance an de Ministère de Classe moyenne scho reagéiert. An een, well se och an deem Critère d'exclusion waren. Awer wann Der den Detail vun den all eenzelen Dossiere wëllt hunn, dat ass guer kee Problem, setzt lech do a Kontakt mat eise Beamtin an da kritt Der all all Erklärung oder Detailer zu deenen Dossieren. Wat nach wichteg ass ze soen, ass, dass eng Beamten, also e Beamten, deen, sief et vun eis oder vu Ressort Mompech, dat iwwergekuckt huet, dann de Comité huet sech wierklech auserneegesat an dann hu mer nach e Receveur, deen déi Saachen och kontrolléiert huet. An d'Mandaten goufen och net just vu mir ënnerschriwwen, mee mir haten och eng kleng asbl gegrënnt, fir dann deen dee Konto konnten opzemaachen. Do ass de Schäfferot mat dran, do ass eise Receveur mat dran an de Secrétaire communal. An dat, dee Modell hu mer dann bei den zwee Gemenge geholl. Awer wann Der, wéi gesot, all, wann Der elo sot, hei do ass e Bierger, dee sech Froe stellt, ma da kënnt Der dat gäre, gäre consultéiere kommen. Merci. Also dat do kléngt jo ganz gutt a ganz fein, awer et sinn trotzdeem eng Partie vun deenen, déi dann net complet ware vläicht, oder ech weess jo net, wat fir eng Leit dat sinn, déi dann e bësschen onzefridden driwwer sinn. Dofir huet ee sech gefrot, ass. Wär do net d'Méiglechkeet geweecht, fir deenen, déi incomplet waren, awer e klenge Montant ze ginn an einfach nëmmen als, als Trouschtplooschter, well jiddwereen, deen Héichwaasser hat, war jo awer wierklech en Opfer do. An d'Spender hu jo och net geduecht, dass se, dass do verschidde Leit dann giffen erausgeschloss ginn, well se net genuch Pabeieren zesummekréien. Dofir war d'Fro, mee ech sinn awer ganz d'accord, datt et eng schwéier Iwwerleeung war, ween alles kritt huet an datt Der et och vläicht gutt gemaach huet. Awer verschidde Leit waren eben net honnertprozenteg zefridden an do, wa mer et nach eng Kéier maachen, da kucke mer vläicht, datt jiddwereen eppes Klenges kritt. Ech hoffe, ech hoffen dat jo och. Gutt, Merci dann. Merci. Dann zu eiser leschter Fro, dat betrëfft den Iechternacher Park. Ech menge mir wësse jo, datt et eng Rei Diskussioune gi si mam Park, och lescht Joer mam mat den Heckeschneiden, mam Ënnerhalt vum Park, mam Entretien a mat den Etüden, déi sollte gemaach ginn. Do hu mer elo weider keng Neiegkeeten héieren. Dofir d'Fro, well och dat hu mer hu mer eis op alle Fall soe gelooss, datt eng Reunioun ginn ass mam INPA entre autres, wou et ëm de Park gaangen ass a wou anscheinend d'Gemeng an där enger oder anerer Weis gesot hat, se géif sech elo finanziell net net direkt bedeelegen un der neier Ausaarbechtung vun der Etüd. Kanns vläicht do méi Informatioune ginn, fir dat heiten ze kompletéieren, respektiv datt et e Procès-verbal vun där Reunioun gëtt, déi hei zu Iechternach soll stattfonnt hunn? Leider gëtt et do kee Procès-verbal vun där Reunioun, wat ech bedaueren. Mee mir haten och schonn aner Reuniounen an der an der Stad, wou och kee Procès-verbal gemaach ginn ass. Soit, mir haten effektiv awer den drëtte Mäerz hate mer eng Reunioun mat INPA, mat och den Experten, deen een, deen déi Étude historique gemaach huet, an dann de Büro, deen a sech proposéiert huet, wat, wat do misst gemaach ginn. Dat war, awer dat hu mer net schrëftlech, also mir hunn dat nëmme, nëmme presentéiert kritt. Leider hu mer déi net, also d'Étude historique hu mer wuel schrëftlech, ne, déi hate mer fir d'éischt kritt, awer D'Ëmsetzung vun der Étude historique oder wéi dat sollt gemaach ginn, krute mer nëmmen hei per PowerPoint presentéiert. Mir hu se bis haut awer nach net schrëftlech. Wat ganz interessant ass, wat sech iwwer vun 2023 bis 2027 soll zéien. Dir hutt och geschriwwen, datt mir eng Konventioun jo kritt hätten. Dat ass eng Konventioun, ech wëll dat just präziséieren, vun 1868. Dat ass déi eenzeg Konventioun, déi et gëtt, well mir hate laang gefrot an et huet och keen eng Konventioun fonnt an elo hu se dann awer eng fonnt, mee wéi gesot, dat ass déi al. An do steet eben, datt mir als Gemeng den Droit de jouissance vum Park hunn. De Park gehéiert em Staat, zu engem groussen Deel, net alles, mee awer déi, déi, e grouss, e groussen Deel gehéiert em Staat an deen ass affektéiert dem Ministère des Finances. Mir si parallel, oder mir ware schonn, schonn virdrun mam Ministère des Finances en Kontakt, well mer soen, hei mir bräichten eng nei Konventioun, déi Konventioun ass wierklech al, dat passt einfach net méi alles an mir sinn un der Ausaarbechtung vun där vun der neier Konventioun. Well et ass elo esou, duerch, muss ee kucken, wéi wéi gesäit déi nei Konventioun aus, ne? Bleift et beim Droit de jouissance? Mee aktuell ass et Droit de jouissance. Droit de jouissance heescht, mir, mir hunn d'Nutzungsrecht an da si mir fir den normalen Ënnerhalt zoustänneg. Awer wann, wann iergendeppes futti ass, esou, dat muss de Proprietär maachen. An wéi déi, wéi déi Reunioun den drëtte Mäerz hei war, do ass villes gewise ginn, et ass net vun, vun Euro geschwat ginn. Also den, Den Direkter vum INPA huet gesot, Jo, Här Buergermeeschter, mir kënnen an zwou Wochen hei ufänken. Sot ech, Jo, an d'Suen? Jo, hutt Dir denn näischt am Budget virgesinn? Sot e, Wat soll ech am Budget vir-, Dir hutt jo de Budget gestëmmt. Mir wousste jo net, also ech war, ech war fundamental iwwerzeegt, nodeems datt mir Nom Héichwaasser hate mir jo déi Bordure bestallt fir 20.000 Euro, déi mir net hunn dierfe setzen. Hunn ech gesot, ok, dee Park gëtt ganz anescht ëmorganiséiert, dat heescht, do komme keng esou Borduren, do kënnt eng ganz aner Dénge. Mee wat, wat, wat gesäis de am Budget vir, a respektiv Well du sot, sot den Direkter vum INPA, jo mir kënnen da winstens scho mol Blumme setzen. Ech sot, mee wéi eng Blummen? Mir hu keng Blumme bestallt, mir wousste jo net, datt mer dierfe Blumme setzen. Also, sorry, ech hunn och den, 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 eise Fierschter gefrot, hei, kréie mer iergendwéi nach eppes hier? Sot hei, hey, sorry, wann, ech hunn, normalerweis bestellen ech am August dat Joer fir dat Joer dono, fir, fir d'Blummen am, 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 am Park ze maachen. Dat hu mer awer net gemaach, well mer jo net woussten. Mee, wéi gesot, den drëtte Mäerz kréie mir gesot, an et gesäit esou aus, also effektiv, an dat ass, erfreet mech op där enger Säit, also de. De Park, also déi zwee Haaptbeeter, déi solle esou bleiwen, wéi se virdru waren. Mee dann hätt mer jo eigentlech och kënnen déi Bordure setzen, ne? Mee dat, dat hu mer awer net gemaach. Mee mir hunn, Fakt ass, datt mir éischtens näischt bestallt hunn an zweetens näischt am Budget hunn. An, an en plus soen ech, jo, fir den Ënnerhalt si mir zoustänneg, mee awer elo ass awer futti, ass de Proprietär zoustänneg. Bon, et huet kee Wäert, et ass müsseg elo an déi Diskussioun eranzegoen, mee ech hunn einfach gesot, mir sinn um Gaang mat mam Ministère des Finances, deen a sech de Parc affectéiert ass, eng nei Konventioun opzestellen, datt mer dat do, ech hu gesot, dat do musse mer klären, mir musse klären, ween ass fir wat zoustänneg, wee, ween ass fir, wee soll wat finanzéieren. Ok, dat heescht, dass dass elo am Fong d'Diskussioune fir eng nei Konventioun. Jo. Gëtt et dann elo konkret, also ech verstinn dat mat den, déi praktesch Diskussioune mat de Blummen a wéi séier ee se erbäikritt, mee huet sech dat da elo geléist, ween, well ech mengen, dat war jo am Ufank d'Diskussioun, datt een, oder datt Der gesot hutt, datt een, datt Der näischt dierft dru maachen, datt ee elo kann eppes dru maachen, fir awer elo relativ séier dann eppes ze planzen, oder ass dat, ass dat d'Iddi hannendrun, datt elo erëm en l'état gesat gëtt, oder just vläicht elo, wat déi nächst konkret direkt Schrëtt fir de Park da sinn? Mir hunn, mir hunn dunn eis eng Kéier als Schäfferot mat, mat, mat eisem Fierschter zesummegesat an hunn gesot, hei, bon, wat d'Sécherheet ubelaangt op jidde Fall, ech mengen, do kucke mer dann no, dat ass kloer, hu mer och, hate mer och schonn ausverhandelt, do si verschidde Beem, déi hu misse geschnidde ginn, respektiv verschidden Äscht hu misse ewechgeschnidde ginn. Ech sot, hei komm, Méinen an d'Hecke schneiden, dat ass jo och kee Problem, dat ass just Manpower, dat kënne mer maachen. Mee Blummen hu mer leider keng elo à court terme. Mir kënnen op d'mannst maachen, datt et net verwildert ausgesäit, ne? Well dat war d'letzt Kéier fir mech net esou kloer. Et huet och e bësse gedauert, bis mer op eemol deen, deen Accord kruten. Mee dat kënne mer maachen, mee leider net, net vill méi. Dat heescht, et gesäit elo e bëssen awer trostlech aus. Mir kréien, mir kréie propper geméit, datt de Wuess kréie mer an d'Rei, mee mir kréien éischtens déi Bordure. Ech hat mam Tom rieds, wéi et mat deene Borde ass. Mir kréien déi net méi gesat. Mir, mir mussen a sech do e Plang gemaach kréien, well dat, dat sinn déi, déi, déi Ornamenter, dat ass jo relativ komplex, déi, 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 wéi soss du, déi, déi schleekenaarteg Kompositioun. Dat muss, dat muss vun, vun, vun engem Büro opgezeechent ginn an dann ofgestach ginn. Si kënnen se Si kënnen da setzen, mä awer opgrond vun deem Ofstiechen. Dat ass awer e relativ intensiv Aarbecht, mä dat muss awer als Virfeld gemaach ginn. Wéi gesot, hätte mer dat dote e bëssen éischter gemaach, gewosst, dann hätt een dat dote kënnen virplangen, respektiv hätte mer gewosst, dann hätte mer am Budget kënnen eppes virgesinn d'letzt Joer. Mä dat, wéi gesot, dat ass alles relativ spéit, dat ass elo e gudde Mount hier, ne? Jo, mä hänkt mir, also kënne kucken, datt en net verwildert, mee dass mir kréien en awer net net schéi schéi faarweg, wéi wéi mer et gewinnt waren. An also dat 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 ass nëmmen e klengen Deel. Do sinn awer ganz Koup aner Saachen. Also si hunn och an an deem Pro an der där Propos, datt mer beispillsweis d'Vëloen aus dem Park eraus giffen huelen an d'Vëloe giffen dann iwwer déi al Schalis, Janglisbunn, also déi Trass goen, mee da mussen awer zwou Brécken erëm hiergestallt ginn. Dat heescht, déi eng Bréck, wou vun der Kiermesplaz erof, wat e bësse méi eng breet ass, an dann déi aner, wou dann an den Abteishaff geet. Mee dat sinn awer trotzdem gréisser Infrastrukturaarbechten, déi och e bësse Sue kaschten. Do muss een sech awer erklären, wien dat finanzéiert. Dat ass interessant, dat ass flott, wann d'Vëloen do laanscht kënne fueren. Dat ass, ech hunn dat alles, alles flott fonnt. Et geet och esouguer esou wäit, datt de Park soll a sech bis un d'Orangerie weidergefouert ginn, wou ech mech, dat, dat sinn alles, ma dat muss ee kucken. Mee dat ass, wéi gesot, dat ass e längere Projet op 4 Joer. Kéinte mer da just also ofschléissend fir deng vläicht eventuell och do froen, datt mer déi Etüd eng Kéier vun hinnen am Gemengerot presentéiert kréien? Jo, respektiv mir sollen se emol eng Kéier kréien. Jo, se kënnen och eng Kéier am Gemengerot se presentéieren, jo. Jo. Marcel, Mir mussen, mir mussen déi Blummen an sech ze kafe kréien, doru läit et. Déi Blummen, déi gi geziicht an dann, dann gi se reservéiert, dann hues de se. Dat sënn, et sënn net wéineg Blummen, déi am Park do gesat gi sinn. Dat ass, dat ass de Problem. Ech hat den Tom gefrot, sot, wou, sot hei, wann s du mir sees, wou mer, wou mer Blummen hierkréien, da kann ech mech beméien. Awer dat ass esou, mir mussen se elo bestelle fir d'nächst Joer. Marcel, dat sinn, dat ass net eng Jardinière, déi s du muss fëllen. Dat ass. Nee, wann, wann s, nee, wann s de ee fënns, so eis et. Mee egal wéi komme jo do Käschten op eis zou. Gëtt dann elo eng Kéier e Budget dann awer, dee mer eis do ginn, deen, deen, also. Jo, ech mengen, d'Konventioun muss gekläert ginn. Muss, muss eng Konventioun gekläert ginn, éischtens emol, wéi, wéi gesäit et aus mat de Propriétéitsverhältnisser oder respektiv mat den Droits de jouissance? An da muss och, lauschtert, mir hunn, mir hunn déi letzt 50 Joer hu mir alles, alles bezuelt. Mir hunn ni een Euro vum Stat erëmkritt, obwuel et dem Stat seng Propriétéit ass. Dat ka jo net sinn, huet den Intérieur ni do eng Remarque gemaach, dee kënnt jo net Suen ausgi fir eng friem Propriétéit. Dat ass dem Intérieur net opgefall. Mee well mir och déi Konventioun net méi erëmfonnt hunn, déi awer elo Gott sei Dank dann erëm do ass, mee letztendlech ass et verschidden, also Normal, normal, nach eng Kéier, normal Aarbechten, jo, Droit de jouissance, mee mir hate x-mol Héichwaasser, mir hunn x-mol hu mir Reparaturaarbechte gemaach, déi mir integral als Gemeng Iechternach bezuelt hunn, wou de Staat ni en Euro eis ginn huet. Mir hu ëmmer erëm gefrot, jo, opgrond vu wat wëllt Dir da gär Sue vun eis hunn? An dofir hu mir gesot, jo, dat ass dat Éischt, wat muss, déi Konventioun muss elo, eng nei aktuell Konventioun muss dat elo gekläert ginn an dann musse mir kucken, datt mir e Budget virgesinn, respektiv fir dat, wat mir musse maachen, mee de Stat muss vläicht och e Budget virgesinn fir dat, wat, wat him, him gehéiert. Mee am leschte Joer hu mer keng Suen ausgi fir de Park. Wou sinn, also dann ass jo nach awer um Budgetsposten nach Suen iwwreg, fir elo vläicht eppes ze maachen, oder net? De Budget 2022 ass ofgeschloss, an 2023 ass näischt virgesinn. Nee, mir haten och fir d'letzt Joer näischt virgesinn. Mir haten dunn och, well mir, dat war dat Jar virdru schonn, ne, do hate mer Blummen an du, mir, an dunn hate mer, do hate mer jo awer enke déi 20.000 Euro ausgi fir déi Borduren, déi mer dunn herno net hunn dierfe sëtzen, ne. Jo, also beim Park bleift am Fong just nach d'Fro zu dem Minigolf op, ob Der do eng Ausso kritt hutt oder, well mir hunn d'Etüd jo elo nach net gesinn, ob de Minigolf kann am Park mat bestoe bleiwen. Also an der Etüd, déi mir gesinn hunn, do war kee Minigolf méi dran, wat mir och extrem bedaueren. An ech, mee op jidde Fall deen, deen, dat war en Expert vun, aus der Belsch, an deen huet dat op dee klassesche Park gekuckt an an deem klassesche Park, do war kee Minigolf. Dee Minigolf ass iergendeng Kéier spéider ass dee komm. Mee och dat muss, och dat muss mer an där Konventioun do klären, well dat wëlle mer gär an der Konventioun klären. Do si jo, si jo, sinn Deeler, vum Park, déi, déi der Gemeng gehéieren, an et sinn aner vun, déi dem Staat gehéieren. Do kënne mer fir eng Kéier kucken, eng Kéier, well an där Konventioun vun 1868, do steet och nach dran, datt, datt, datt eis en Deel vun, datt mir eng Jouissance nach op, op en Deel vun der Abtei hunn. Dat war deemools D'Schäpp vun Déngen, dat ass jo, dat ass jo dunn ass dat ëmgaangen, ass dat jo ëm Lycée zougeschloe ginn. Mee esou al ass déi Konventioun. An do muss mer einfach och déi Kadasterparzellen emol eng Kéier nei definéieren oder, oder eng Kéier e gewëssene Remembrement maachen. Dat muss alles gekläert ginn. Mee de Park ass esou net virgesi gewiescht, wou mir awer och net ganz frou sinn. Mir hätte gären de Park, pardon, de Minigolf, pardon, de Minigolf. Ok. War dat dann och eng Diskussioun mat hinnen, datt Dir och konkret gesot hutt, datt mer de Minigolf do weider wéilten dran behalen? Nee, mir waren, mir krute just déi, déi Presentatioun gemaach an dunn, wéi gesot, du war den, den Här Sanavia huet du gesot, da komm, mir kënnen an zwou Wochen ufänken. Sot ech, hei lauscht mol no, mir missten awer elo vläicht, mir missten awer elo eng Kéier eng Konventioun maachen an du war, du war d'Diskussioun séier fäerdeg. Nee, mir si guer net bis, bis zum Minigolf komm. Natierlech. Jo, ech denken, et wär wichteg, wa mer dat effektiv och géife, géife matdeelen. Den zweete Punkt zum Sportkomplex ass a priori och scho beäntwert, ausser Dir hätt nach eng aner Informatioun. D'Fro war déi, datt elo deen ale Sportkomplex jo quasi ofgerappt ass. Et ginn zwar nach ëmmer Aarbechten do gemaach. A wéi de Stand vun der Planung vum neie Komplex ass, wann ech et elo richteg verstanen hunn, musse mer deen anescht plangen, méi héich plangen an da muss ee kucke mat der, mat der Plaz. Mir hänken do. Also wéi gesot, ech hoffen, mir hate gesot, mir géifen nach dës Woch dee Bréif erausschécken, da fir eng Entrevue ze kréien, datt mer iergendwéi do en Déblocage kréien, jo. Well dat geheit eis jo och mat dem Timing hannendran, soudass et wichteg ass, dass mer déi doten Décisiounen och. relativ zäitno huelen. Déi drëtt Fro, déi ass opkomm ëm den aktuelle Chantier vun der, vun der Innerortsentlaaschtung, well aktuell ass et esou, datt den Trafic ganz an d'Rue des Bénédictins an aus der Rue des Bénédictins zu der Route de Wasserbillig erausgeet. An do ass a priori e bësse Chaos respektiv geféierlech, wann d'Leit, wat jo dann och all déi Leit sinn, déi do parken, wëllen haaptsächlech lénks ofbéie fir Richtung Sauer ze fueren, dass dat relativ geféierlech ass, well dat dann elo am Fong eng Kräizung gëtt, wou 4 Säiten zesummen ukommen. Dat heescht, dat ass e bësse wéi, ech stelle mer et vir, wéi d'Knäpperkräizung, ech hunn et selwer an de Stousszäiten nach net gesinn, wéi d'Knäpperkräizung, wou dann am Fong d'Leit alleguerten openee kommen, wat awer net mat, wat awer am Fong net geregelt ass. Dowéinst ass dat eis am Fong nogeluecht ginn, fir do e bëssen op d'Sécherheet hinzeweisen, well dat awer fir geféierlech Situatioune kéint, zu geféierlech Situatioune kéint féieren. Also ech hunn net verstan, wat ass elo do anescht wéi et virdru war, virum Schantjen? Déi sinn ëmmer do erausgefuer, dass keen aus der Benediktinerstrooss zur Waasserbëllegerstrooss hannen erausgefuer. Do ass do ass nämlech en e Potto gewiescht an déi hunn alleguerte missen iwwert de Morgenstern erausfueren, ëmmer. D'Entrée war virdrun iwwert, et ass eben net de Morgenstern, virdrun sinn d'Leit iwwert de Morgenstern op de Parking rofgefuer an an. Nee, de Parking, de Parking Benedictin war ënnemmen accessibel iwwer d'Waasserbëlleger Strooss. Voilà, accessibel an och d'Sortie. An effektiv, déi Kräizung, wann s de do erausfiers vum Parking an du wëlls no, notamment no lénks ofbéien, du gesäis jo net, wat vun der rietser Säit kënnt. An dat ass jo ebe justement, duerfir mécht, gëtt jo déi Waasserbëlleger Strooss jo elo eigentlech verlängert, dass de eben do en aner Iwwersiicht kriss, wann s de do erauskënns, ne. An et ass eben am Moment jo effektiv, et war ni ganz einfach fir do erauszekommen, wann s de, zumindest wann s de wëlls no lénks ofbéien. Jo, et ass am Moment eben esou, wéinst dem Chantier geet net anescht. Mee deng Fro ass, ass dat mat Ponts et Chaussées ofgeschwat? Dass, dass et, dass et en Dossier vun Ponts et Chaussées, dass hire Projet, si hunn et selwer gemaach, ne? D'Ponts et Chaussées huet deen Dénge gemaach. Dat ass am Moment eng, eng schwiereg Situatioun, mee se gëtt definitiv, wéi de Luc seet, gëtt se besser, wann, wann, wann et fäerdeg ass, ne? Et geet och elo rela, geet schnell, ne? Si wäerte elo bis, bis am, am Hierscht wäert den éischten Deel fäerdeg sënn, ne? De, den, de Bypass an, an d'Liaisoun direkt an dann geet an, an d'Waasserbëlleger Strooss. Dat geet richteg virun do. Ok, gutt, keng Fro méi sinn. Da soen ech villmools Merci fir déi laang Sëtzung a fir déi, déi nach Zäit hunn. Ech mengen, de Steve huet nach eppes preparéiert. Jo, wonnerbar. Weess e Bescheed. Gutt. Merci.